whapale na oe I na uvi I ngā Olo mamalu pa ia Ia whaanene ina Angelu maao na langi Ke rupi maserafi Manu matai tasi Ia whaaloano e netua O mai tato tapua Ifo maia loa Se o whapale ina oe I la uvi I ngā Olo mamalu pa ia Ia whaanene ina Angelu mahao na langi Angelu mahao na langi Ke rupi masefi Nai whasilsilanga rea fia tui natu Ia manuele I amataina le tātou tāpua Inga o me masani lava ono le tau tele o tātou Ia o se taimi mua lea ua iai te tonu o le neino fuanga Ia ono le soifua maloloina lava Ia ma le health and safety Ia e ala iona whainei whasilsilanga Ia mo le silafia iai se me ona tupu Ia I tonu o le au whaile tātou tāpua inga Ia o lo tau sila atu le tamaloa lan me mata nai mo e lunga I fo whaititoa Ia o le awala na e ui ai fafo E tolu lai tua I o na ngai le le kāpaka e whapotopoto ai ai a whai e whao ngā le stepu le luma I le pito le lo tautau Ia o luma le Sandringham Road le si tu a wala e whape nā o na potopoto ai tātou o whale le tā ua se I tu lau le manu o le tua o lo I lalo le whale le floa I lalo le whale a pito I lalo e te alu te tonu o le hall Yeah, and then you turn left and you will find the men's and the women's bathrooms there. Mo tau, ia, ai whasisilanga fo I mo I tātou. O Feanu o le tangata manu I lana tāpua inga. O Feanu pa ia me I lana tāpua inga le mana e so ona tele ni mea ngā sāi te tonu o le teime tāpua iai. O te wala watu ia whape nā o na tātou tausia mamana ia le se ngango le neitina o soi fuo ia I lana tāpua ina. Ia wane I so na whioa I tātou poeata, ia I lunga o le mea lo ia I le langi o le tātou tina. Ia ma whape nā ai, ia o le wha moe lava ia. Ia manuia le mōri mau le nei aso. Ia ma sauninga whale ainga o le tātou tina. Whawhitai. Ia o te wala watu le tātou whapotonga, tātou tūtulai, mori mai le sao tātou tina, ia Feanu mo sao ninga whale ainga, whawhitai. You, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hand. The moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. And all my life
that I am able. Oh, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Ala le lalo whapotonga. E o te minei walau atu. Ia mo teo mo ie. Ma le vale alofo le tātou tina. Ia mōli mai ali a mataina le tātou sāninga. Whaftai. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest nights. You were close like no other. Know you as a father. I know you as a friend. I have lived in the goodness of Mo mono whataro whatu mamahu sao nei. E swafa manu maro tātou li o Yesu Christo. Whataro whatu leo whainguelo ia. Susunga le toina ia whamausili o le tamao le nei pūlenga. Tamā whale anganga o le tina ia Feanu. Tonu o le pūlenga ma le matanga luenga. Ma le whaltua ia aniva. Whataro whatu fōi sunga i whawhengainga. Ai Feanu o tō whalatua. Oro whape nānu tātou awai le afiafi. Hatalo whatu i tupu mai. Te maali i mawhale upolo. Tō whinga whalatua ma tausi. Meisi fo i ainga ma wō. Ma le paia lasi lasi. O pōtu nei ai meisi fo i le kare sia Sandringham. Na tāpua i ai. Nisi sa lātou tāpua i whatasi ma Feanu. Hatalo whapto atu. Ia sunga tiakono ma te mea. Papele no whaalo ma paia i ainga lua. Wale fio la inga sa tuala ma le maupu. Papele ta usa i meise sa matfeo ma le matua. Mli mai o lua whaao ai salmurianga. Ta inane le pule se li mali atoa. Meise lau whatalainga mlai ulu ma salmurianga. Le foi wa fio le ngafa. Su mai le li whanu maliu le toa lima o tula whale ma sa fune.
Whaftai o lo iai pēr le mawhanawhana o le tua, e te oe te māma te mea, ma le whanau whapēr a inga ma inga lua. Lea wei nei luma nei tonu o le nei manu le langi o le tātou tina ia Feanu. Le amatanga o ntoe sauninga i ona toi taimi le nei lalo langi. O I tālo whae wa ngau le saa. Ma tofa o lano o le maile, ma pua e maise le maota I whaliniu. Ina wa tali mai le langi, tali mai le tua le saa ilinga Feanu. O no lona ngase ngase. Ai o maia, tātou te whaafteia le alofa o le tua, au tātou mōri mauina le soifua o ngā o le neitina. O le a tātou tāpua I le tua. Tua o mātou puru nauna wina le mana o loa nganga pa ia. Loa nganga wha mawhana whana, loa nganga wha malo si au. Ia loto lo toi le menea, mātou iai le mātou tāpua inga, whale a inga. O amatanga o tua sauninga o si o mātou tina nei, lungo le nei lau ele ma le lalolangi. A fio mai e tau tōrua ina I mātou, a mātou iai tōnu le nei malu malu. Ina ia mātou whaia le nei tāpua inga le whautauta ma le whātuatua. Mai watu mea umai lo vi inga e whāwhau. I lo lava suafa Yesu a mātou talo tuai nei. Amene. Pese se laus fulua o la tātou pese ai.
le aso le tusfeita waso ale fakasa mo mai le fengai ngatuai mo Samuelu lon tapu tolu ar faiupu mo e whaangata mai sifuru. Our scripture reading for this evening is taken from the Old Testament, 1 Samuel chapter 3. We shall read from verse 1 to verse 10 from the Samoan translation. Samuelu lon tapu tolu faiupu mo e whaangata mai sifuru o le a o feita wina. O a fionga pa ia al tātou ali. Sa au auna le tama o Samuelu le li ilu mo Eli. Wa vala fo i le a fionga le li i eio o naso. Wa le whaalia mai so. O io naso sa ta oto ai Eli ilona moenga. Wa afua o na pongi o na mata. Wa le mawa ai. Au le tinaia le la mepa le tua. Wa ta oto Samuelu le manu o le li o iai le ato la au o le tua. Na wala au leo le li ia Samuelu wa tali atu o ia o au le nei. O na mamoe atu ai leo ia ia Eli, mana fai atu. O au le nei o wana e vala au atu ia tea. Au o fai mai o ia. O te lei vala au, fo ia ina ta oto. O na alu atu leo ia o ta oto. O toi vala au whaadua le li Samuelu e, on tūlai leo Samuelu wa watu ya Eli ua whai atu ai. O au le nei, o wana e vala au watu ya tea, ua whai mai o ia, ta e, o te lei vala au watu, fo ia i nā ta oto. Au Samuelu e le io o ina iloa e ia le li. E lei whaalia fo ia te ia le a fionga le li. O toe vala au le li a Samuelu, o le fo i whaatoru lea. O na tūlai lea o ia wa watu ya Eli wa whaia. O au le nei, a wana e vala au watu ya tea. O na iloa ai lea e Eli, wa vala au le li i le tama. O na whai mai leo Eli ya Samuelu, aluia, i nā ta oto. Whai atu ai whetalai mai ia le li ie. A walo whaalongolongo atu lau au auna. O na alu ai leo Samuel, ua ta oto i lona moenga. Pamanuia le tua le tātou whalongolongo ia nā fionga pa ia, ia tu maupe ia te ia lona lava viinga, nei masa uma. E o le whaavau lava, amen. Ana tātou toi pese se lau whaasu toru, se lau whaasu fumal toru.
Teimi tāua o sauninga whaaleainga mōri mau, mōri tina i a Feanu. Ia nā ua umo na whatatia mai e ainga i a whasolonga na e pe ua na e latu po kalame. Ia tātou te munu tai iai. Ia ma whatou tonu mai pēr o tau o tau pōre nei. Ia tu lea wanoa mōri mau ina i le tina. Ia manuia le mōri mau le nei a fiafi whaftai. Te moa I whaataro whaatu I le pa I o sauninga le mai se reo whainga ruenga pa I a le tō he tō ngā o te whainga sa o le mau o si o uso ua ua tātou māta a ua hapia ua wheiroa I marona I loa ngā ngai ia e whaamanu atu lea ni. O mea o fōi o I tonu I atea. Ia whaamanu I lona sua whapaia. Lo wangangai. Ia e whaamanu atu lea ni. O upo ia o a mata ai le nei a whia. O upo ia sa o nā mata ai la te tāna whaatai. Ina ua o ma ua I le whanongo mai I Samoa. O I tā lofo I se o uso ua anu. Ia ona piwi I ai leo lo loto I lea ni. Ona o se o uso. I lona so I fua au auna I lea ni. Lo ua ngai. Ia e whaamanu atu I lea ni. E whaamanu lo loto I lea ni. Ona o le soifua le nei usu. Lona soifua o se tautino I pa ia o le nei maftau. Ma le sauninga ma manu o ona toe aso. O se uso e esele te leo lona soifua. Sono le soifua au na. O le alofa le tua. O te tāmtana. O te tautino. O le nei uso. E le aise me tasi I le taimi na au tau nuu mai ai. Le tasi iwa o na mata o mai ai. O le taimi a lea na o watu ai Feanu I atea. Ma maua lo le matara ma whanwhana. O le amatanga le matou matanga. O kauka se tangata na o le alofa o Feanu e le wha o ia. E whai rona alofa lea. E sa solo atoi. Ia te waia mana whanau mano wai. E pei ona watu. Sa iai leo. Sa watu pa iole. Ta pua inga nei a whia. Sa matou malanga ai
i Australia. Ona o le whaidoi ponga se tasi o na whānau. Sa o te whaamatala i anea, o rana hona o winga lea o te whautino atua. Sa o te le wala a wat, whaamole mole, po whia tonu le mele mautea. O te le tuitu i atu le whai. Ai whape atu tangata ai o nisi o le ainga o mata mea. Wala sa i lia i o se i o atu le sue atu le mea o o i ai mala o whānau. I le whati no ma le whai poipo. Ia o kua te le tuitui. Ai tala atu. Mahulu atu Feanu o mata mea. Mato mafuta. O le taimi lea ta matuai. E se le rangona na o i lo loto. Ko whai atu a mai la whanau o mai uma i whata ta longo. Se i o ta watu i ati o tonga tau whanongo lo uso le o kuhosa. Se i o tau loa le meo le uso e whama oni lo na lo whawhau. Ia te au whatasi mauto. Ia o le tau tangio. Oka se tangata. E le mawhaatia le alofa lea. E le tasi po i se taimi. O asu uma mataimi uma. O ame tupu. E le mwhailawa. E wa aia tu rawa. O sau taimi uma. E matitala tala noa mawhapea mai ame. E o lawa i lo tine. Ua. Wana ngona fo i mai la tō o le ti. Ia sau lea. Ia o le me sili. O le si vaenga ia pia. E ese fo le sau e vai. A le maarosi o le ote. O le ote ia tea. E fo le vai mai loi. Ia tūlunga sau. E o te ngia la ma o fo ma. Ia o le lea te vai. O Feanu o se uso sili. Lona lofa. Ese le laufa. E le fai titia. Ia ai. Le ua mata. Ua maua le ne vaita. Ua mata ma puta fatasi. Ma nai tua ngani u. O lana upu lava lea. Aua ni uto. O ese maneri. Ai mai se te tono le maftanga. Ale kale sia i senbringe. E nau o iano na notu. Ia o le mele. O tuafta iae. Ma me via e aino o ranganga i leni. Ona o le frio ranga. Ma le soi fuanga o si o uso. O le ua mata wha maa vai. Pe i ona iai le tato wha maa vai. Enga i nei aso. Leo te tali tonu. Fo i atu i lona ali. Male manu ia. Ia whatanga whaamanu ina suafa pa ia o leli. Ona o le soifua au auna o si uso. Ia manu ia le sau ina. Wha se manu ia. Tākua ina. Ina au whai ngā kuena sofa. Soifua. Ia. Ia.
i le ava ma le whaaloalo ma le mi ngau tele i nei sauninga. E mua o na o mori atu le whawhite tele na tunga te kai o sauninga. O na le ava noa ua tuina mai ni nei a inga e wha noa ai maota o le ngā wena o le atua nei. Sei whailo ma whailo ala ngona o tia ma nai sa a fia finga muli muli mo le tinalea. Whawhitei tele lau sunga whatuna i sunga i whoma. O te whatulou le paia o le nei malu. Lewa mau atu le su mai sunga i toina, sunga i aponiu. Whawhitai tele lava ua mau lunga le nei aso ma le sauninga, toe sauninga o le tina. Ina ua su mai lau sunga i te mao le pulenga, o le te mao le kalesia. Ma lo whawhitai, ma lo le soifua, ma lo le langi e ma. O te manatu le nei vaenga o le aso. O le au le toe taina i tua le tili. Pe au te toe loto ia le lau ti fatulalo i pa ia ma sa ma whainga tā o le sauninga le nei. Wai ai le tali tununga ma le mautinoa. E le ai lava se poto. E ma whaina na toe whaau popo. Pe tō ese. Le ato li o le masina i pa ia ma malu le sauninga le. Wa sa moa ma lo tatu wa tunu. Wa mai eo na tosi lauti ma manu whatiti. Ai au te le ia saina la le vai na mo iai le tui atua i mulinu umu sepola ta emu. Ia peo te asaina foi le vai nei maunga manu au sala. Ai ale pa ia o le fale tolu le ya fale ata malona na fa o te mua i fa tu lo watu le anga i whainga tau le wa a toa ti ai pa ua ta oto foi ti ai tau tia. Ai wau minatu, se tau ma whaisina mōli maule titi, mōli tua fine lea. O Feanu, na whanau mai o na matua moni lava, o le ona i ta mai suafa i ama ta wheo si atiu, mai le nuu o asanga. A olona tua ata mao se atiu, o le fionga i atinousi lilo mai ava saitu mua mai sale lolonga. A olona tina, o le loma tua e suafa i a Katalina, i le nuo vai moso i a aulawi mai vangai. O Feanu, olona i ngoa na papatiso ai na usoifua ma o whanimo nimo ma ta wheo se atiu. A o soifua lana tina o le toina. A o lei titi lava le tamaitai nei. Na amata mai a i nalo na winga lofa. O no le lo matua lea, e ila na ato lau fala. E fe avea i aia na lana tapa sa moa batu le pa ia o le malu. E tau le ailani se fia o iai. O e ino le tele o tamaitio no le manongi o le tapa sa moa le ato lea. Ai pau ala le tangata sa fia.
e mafuta le lo matua le ma o ia le o ave ato ina ua tu ua le malo ma vala wina ia le tina ona suia i lo le o lo nei ngoa ia fa nimo ai fa ingoa i le ngolo matua le ia le suafa Feanu le na te wa veina o Feanu o lona fa le o fa na ai lona lima ia te o ma uala i lo ma tupu man ma tu ai va tu le fionga ia ma te feo le fio mai sa pia ma ua ese ma ua mai whanaunga lea ona ese le lo matua sana tausia ma ua o le lo matua foi le o le tausonga o lo tama e le aison tō gua e le aisa na whanau ai whapito lana tausinga i ai ma ua so se mea lava o a whai o le lo matua lea o le matou ainga vātu le pa ia o le man e toa valu matai o le ainga toa iwa i lo tamā sa vea masa o le ainga ai tasi o ngā e lima fale e tali e le sua i le ao malpo o le matou ainga ai tasi le umkuka e tasi le ulo e tasi le o ngā e tapena umai e mea umane ia o le lo matua lea sa na tausia maua e whai ngō le matou ainga o siti o no ia le sa o whai na te posia so se teimi e whai eitau mawhitanga na matou o le tere lao teimi e fia ai umata maiti o le matou ainga ai afi i le lo matua ia mea ai mo maua o nā alu lea wana nā o lana pusa po fese mea a umala ia tausinga mo ta apita ngata o matua o na wala au whapitoa leo maua e whawhanga mono i se mea po sa o na matu tupua e alea pe e fōlinga e ese a maua mai le whanau atoa pe e o maua o nisita mai ti ese maua ma te mai tai nei o le fio mai le fio nga ia mata feo tau tafa o le uso lai titi o le tuangane lai titi ai ese foi le lo matua nana tausia ia le alala lea au te tal tonu a tu sisila ia il maftanga mata feo ma whane e mo ia ai pia i le ato toa ioi a o le teimi au te tu vai ai New Zealand ma salo po le wha fia se fulu nei na o sau New Zealand o to tongi e tua nei tangata pasis e matau ia le mafutanga ma ua ma le tani lea o Feanu au soi fua le matu tama pe iau na moli mau ia le tina ia tu ngau pule uso le lona uso le ua e vilia tu lai Samoa o amai o tō manuia o amai long tua manuia ato ina fa mai mai ia mea fa mai mai ia to ina e ale o tai ao o le siaso te iau tua e tau mai lo fa le tonu to ina po fa ngate ngate al watu lo e te iau tua tu le longo tu e se o mele wa watu so se teimi o te moli ma watu ma fa maoni luma na si o se tangata e se le tausi matua o le alofa ia e mtua le fatua o ia e pe na moli ma e maua lo se tala po ai po lo tama po lo tina o fa mai ma a watu lo ia la tatia si va ai o la wa moli ma fa sanga i le tua fine ne o se teimi a te saua i New Zealand ne o lana mea fia alea o lo walu e whaila o ato pau suti lotu o te lea o te talanoa so i whai whi awal mato pulenga i o ma ti akonu o whatu te le i loa se whai whi awa i ai e mtu tusa ma ua le meta o le suti
Salo tu ti mo se lau o suki la ia sa mo. Lau sa mo te lo ne lau singa mai ni lua o lua tas. E se fulu suki no wal ma. Ese. E la te lo no la cha uni te alfa mai. Alu fa lo le ti le ile mani. Na la kwa fa ye na la ko fu suki la o mo no kal no ia. Fili o elang. Io. Le su mai mo tamia le mo mau ma to wa inga le. Ana nafi sa fa ye to na ye ma to kale si stasio alum fa na wol ma to lutua fa men ye nei magua la sa fa ye to na ye fa ma vai ma to kale si e li se fo ma fa ye le fa la ma to kale si ya e lima e pe ono suki o tau le ofi o na suki ma sa lo pe wa pe rua pe tonu te sanga ile yo o se loto io te le lopo fele suki a fai a wai fuor suki of ile lanu le a mai tu se feta waso pa e malan me mata mu lan mon e fuo ye o fu fai o te la usi o fu e se mai le saulanu i e un manta sanga do te sanga ile o a tfatsa le la wo menatu i loa au te le saua o foto au tau numa te la tua nafi tai au tau numa iu te aleono awa no tu foto au sau le asono na wavala au atua mai ia sa uni lo sau o le asono vai aso lua vai aso le tu foto ama mai me se to lua la la wo sau na au ai no foi sa mo ai la tan me ia que le lopo tangi mai ona le tipo tangi no saua kuia ia ai o vai aso le te nei va so tu le so dua na mata le no ai na vile tu ai o vai tu ai o se lo vai tu ai o fa mai tu la me tangi mai o tangi mai mal tangi tu lu tu vai tan ma oni tu vidi mai Paka, wai mai, mai, aya, na te la tu mua mai vai sa mua, ia au le tau sanga le, ia se te mai po kusona tu le tu nua mai vai sa mua lon ma, a te la tu nua mai vai sa mua, na la tu mai vai no bo mai, o lo fa lo tu, e se ale tong no lan fam tananga pe waita, ala salia. O le aia ma se matangi to file mu le aso. Ai elo nata te le ai tunul, right in the middle of our house. E ele ata o ia ma lo tama, ma le se o anti le sa faia le. Tau ai tonu. O fito tanga talo ni tau ele ata. O ke elo fa longo mai. Pese mea la wa nutia. O waso mai loi fa fosa. Ma lo sau, o leata te lea, e le ngata ina nuti li o tio ata, ai matua ma lepe ale frame. O fa perwe, o te o fa pa fa ye tupu le mea ena al pa ui fa, po le maununga le lalo i. Ai matua nuti li tio ata le frame o tio ata le frame. E o le frame o matua lea. Masalo ana fa pe le minate le ata. Salo li lope sai pula ni o fatu le na mato ai fatu pe ia la ngona yo tino ye se mea o tu pe ia wa ita te matai le o tuai atu fual fa pena fa ali e la ta ye le se sabidi like lokat e fa malama like ta puni fa tu to le se ta matiti o yai pe o fa ye se po ise pusi batu se mea ola to ke ia o tu pule mea Io na tam fai lo fatu lo atari so pasi se so ava no o fiar io vai e tua a leo fiar no fai el melia o lo tama langa i lo tama e pele le lo poite pa che tsanga no fo alo ai le ti ani o la wa mai te io o mana ngona ia falta ngata
a o man fa mai le wa fa me ma to me sa ko me io fai ro lo por fa le tu fo le mo se lo wa ta me fa ma sa fa por fa ai io o la tu me tong ta tu ai o fa fe la na o io o facilité le ana io te ma fai do ai mo fo fa ta mo le va no va le sono fe poal tu aso le ia pala ua tu lo al matan nga fa on sai mai o le wa mo le va no te la tu le sono io mai o tu va la mai o tu tang mo tinga mo ma le vai ro lo o le la te wa la ua tu lo ia le so nei ma me o tuai te mina tuai le lan tu te sa ili ai se va no le na mo le asfale o ia la so tufi ai va la ua o walu isu mai o la isu o fa la au le suka mal toto mal nulu pa pe o la sa uni la sa au sa wa fe me la wa no me la na vi me te una la te una va bene o le fai le mato me ai le uri ai vi le tu go fa watch ta lo fa o le la va on sa ala tala le na fai a fa ta li mai o te al o ne e alu te le la o ne e o ti al te le la ia ai wona i lo le la o sa fi lo alu lo io o Feanu le stanga te fai no fie o le mele su fono tu ai le pa io le calesia ni i fono tele le calesia e lata lo il fontana ia atu foi o lotto ia a wai so se me o te usitai ne pe sua tu le mai sunga vai le fono vai la fai fe una ma tu o yasi vai le fono yasi malua ia le ma fai le mo maule kalesia le fai na o wal tamang ai le tulanga o le langa ma o fia vatu le psa ninga ne na o sauta la tua nafi mai sa moa mala u ava wa o fia wa alu o la ale la sao e la so sa vatu le langa au sau mai sa moa te mi ma se o te tau numa la sa moa vai atu ia Feanu le sa ava pole ma yo tu na ne se le wa na o no tu vai ia tau ma fai le mena awa ele ai lo ia te le me o ia e te le me e o ia i lo ta e fai na ta te le maftanga ma le tuo fine nei e alofa ai sa wa ia o va tu foi ele alofia o lota o langa o tanga lue tanga luenga o leo o te o nama i le siva ya so o le siva ya ai au saulo nei New Zealand po la le umi e te New Zealand ko foi ya sa mo te le pai se pia lo e matua fa sa ta puta o wone o wa ya tu inu me se pia sa o la na o nga le o lona loto le e o a vatu le pa ia le malu mal tapo inga e o ai sugunga o ie vatu le a vai mai Feanu la sugulo ia ai lunga la ila loto tu mal me sube fa pinang na me le tu ai la lo io e fa sa e se le tangata o lota o fu ale paua le mea o te tangulo in New Zealand e o le sto na ai sa mo di me oftin vai lo oftin na ma siwa vai lo suki le oftalo e se tangata e se fulia lo na soifua ia o la na usuna fono le na muli ne ya me le na la tuel mato maftanga muli ana i sa moa ai sau wa uma mai le fono sau tala fia mai te loa o ela o tala li pra fa sau ale fa su fono ale ai te loa e tolu o ava no tu e lunga fontele le kalisia fa tole ia la
O au e tolu au nofo inga I komiti fa misionare le kalesia. Tolu au nofo inga am salpe fa tasi pe fa lua na utunga au teu tifono teu tanga uma. I nei teu sanga iva. A le fatu a sa ua e tolu au avano. E maliu nei, o lona mita mitanga le wai ai. Ona ua mawhai o na tūlai tono o fono o le mauta fono I marua. Tasi la na usu ngā fongo ai tolu na avanoa na tūlai ai. Whaari so na manatu, maniona langona. O lona o langa e moli mawatu, ia o le ilisa tamia na, mina si fia su. A o lona o langa o lona soifua, uma le loko tautua le loko. Langa tautua le loko. Le me ngata ai lona malos. Ma le me ngata ai lona mawhai. E ngata ai fo lona whai mea le lei. O whaiatu ni matua inga. Ana le alua la o tu spa ia le ma salpe to fia ena yan si mesta ia to ona fa u lore ya o tu spa pa tu no wai lo Feanu ala o tu spa ia ma fai tau ma fai mai le fitalenga le au te te popole au te te ato tu vale wa umano o ta pena ina le mea tu te watu ia ana le se me ta no to sa le la o fia ne ya Feanu me le sa tau sinyo iai. Ia tarusia au sao iai. Ia manuia tere nei au fia. Manuia al whainga ngalang. Whawhite tele mo le. Ang ia e woti, o e woti, o I leli. O lato ngā ruenga ti ngāfo, e muri atu, ia lato. Ia na o aue, te re tangata rei roa au, o lau baba ai atu I lalo, ia o au. O tupe se uma pula lo ingoa, o au. O leo lua tina lea, wha lea nganga o Feanu. Feanu. I le teimi na o loa wa tau mai Feanu wa tu malo. E le ai ia maso whaanoa noa tas. Le ai. A wala lau tutu umamai o manatu mo umata. Le teimi sa manga lue man tangata ne. O ka se nea ama naia I lo ulangona. O tangata e wha ngai na lei lona ola na whai ei le wha moe le atua na whai ei tato ma tuu I nei le lano lang e ngā lue whai na whiau ma na ngā luenga umai whina ngā luai o le tangata la le oka e esa le mānai o le pai mai o lona oti lo loto o te fia wa a le tele o ana ngā o ngā o se tangata o le fionga le whaletua o le te akono e amata mea. O se tina o ngā tere. A se tina ua loa tere na mato ngā lue. Na amata lore ngā nuenga le nei. I nei Sandringham. O mato no whaatua le kale se nei Sandringham. E le umea na mato whaatua. Ai o mai loa Feanu ma sian whanau. Ia nuu ma steine la ma steine. Mato lo lotu ala ia lea. Ioi. Wa ngaro ya ta ngo fana wa fan yo mato lo o ka so fia ni tangata o la faya o nga tasi la faya o nga sa wa fa la mato o nga sa o ka se to tele yo o la tasi la faya o nga sa le o ka se mana ya o le faina o alo mo fana wa mato kalesia e fa tolu la to ai nga tau sanga tau songa uma pesenga Krismasi fai de ai uma le suenga fai de ai fai Krismasi fai ai e ai fa tolu tabai tau sanga yo ai la ai ta ma fai le fia ya la to e le fai me ai ma ya yo ya me todo la to me tau san o tangata nga lue la le te tupe la te o ia
vai matou me ia fai tatou me ai fai me o le ai fatau no uma mana ma se uma tangata le se me ama naia o se tangata nga ile nga renga ne tu mai mau tatou temi ni le langi pe ale au nga tatou temi mo le li o le si nga renga al tinale ni tau na ma uma ma se uma wa ma ro ma nga renga ni talo fai ele misi se nema te feilo iai e sa wata tala mai o luma na ato foi ta mai la tupe io e o folo o loto foi le o te swape o o lo fa iai tele na tupe anu ya ma o ma se unga e fa pe fa la sia na fa na e ta male o nu ina wa matala ngan o te tongi mo o nu la na tama na te ia ma ua maseunga watu nu o matupe o rona lua i totongi le la tu watu mama ua maseunga e o maseunga sa wale mato maftanga ma fean e le fa pe e la fi pe feanu e te le i la fi se ato le liu se tagmi ta te feiloa iai o te i la wa pe hei io le liu mai foi o feanu oka stagata ama naia ele mata fa lo pe mata fa ai mata fia ma feilo inga uma se yo na maliu lo na li moa tinoa tai fa ipoi ya mata mea o fa te teleina o le la o langa le na uma to lua ya ma o ma se yo na lu se ala fa ya mai pe ya te no le so wa ma ia mata be fa peta lo fai le na o fa fitai a ia fe anu ala le fa le mata me e te tal no walu le fa le sei ave se fa fitai a mata me e tu so mane me fa ia fe anu mo no walu ai lo le fa le mata me ma fe anu o te le mi fai tonga tu o tu pete le walu ya ai paulea o la tu talo ele tu ia fa ba ngifo ia fa malingi fo ada fa manu yanga ya au lua ma se mo fada no fo ile le fa le go fia lo to fa no go mai mata be awa o ia fa ma wa se ta ngata a ma le le yo le tanga sa al foi pese ia o te fa ia ele le lo na leo io a le me si ni ta wa ya tia o ele ke a fe anu pe le aga no na leo ata se le me fia o sa la fa pese fa tu mana ia tu la lo leo o le fa ya ma le sta un leila molto ma no to ta ko be ai le ke te pole fa ya ia sa wa ia fia a fa pese ma stanga tina fa la utusi te utupe fa pe fo i la onga sa te utupe fa mo ina stanga tanga lue male ami o ton le ai se ne pa awai sia ki uma se uma mako statement se le me fa le ton ia o sia na nganu wenga se ese le mana ia le pa mai o le otio ne mane tu o le mana o fean o lo fia io te te o fa no na no uma no o loa o fai lo la lotu le tua fa fetai mo la o au na sa mato nganu due fa fetai fo ila wala au pa ia fa mafana fana loa ia mata me mas fada awani o mato fa no fa fitai wai manuia la na tautua ia te oi amene io o la talo na fa fitai no o lo waru alu nei te ne au nga o te lo fo te ne o ka se me se loto ainga io e tantara me tau ani fai lo lato ainga lato fale sa boa ia no atalea e tala foi ia te alisiasu foi mena no tala tupe o te faftai tele ia se uma na mai le tofi te le po wangaro ia te na mai le tofi ia te wa no te ai foi mai se uma awa te fai tofi awa al fai tofi ia wa fai lo le tofi wana la ngona le fia to sa faftai ia se uma faftai se uma lo fa lo tu tele mai wa faftai de wa
leo la mo di mara le sio tina sia wo tu so la wo awai le ele tali upfo tale la to nu ko sfari vai al fai noi ade me ta ua o to le nga o ka semana io stangata nga e o foi no na oti e pa i mai de loto ma fana e se ale me to fa no ai bo uma se ana mai ele tu fai fo e fia ia de la tara fia de mato maftanga ma matamea ma Feanu pe wa bere to ma futa ma matamea pe o to te le ali fa popo resi ma na yo no langa no le lofa yo e se ma na ia tasiria ngao matamea ila wa ai le la ai nga pe o to fa popo mai insi me le do na ma fa wa tiri ai ma na yo fa ngai no na ola mo le di io le simie ai fa stai de tua ia se sa mai ne te ne motato sending him talo fai ele ngalo to tu so po tanga due o ya pa matini ma tore kala ko sui ma to pe te ai au mai al o loto ya o to ele ma fai asa no te oti ia na ngano le ai sa fa pe fer ai te tanu mo bua ya le wo sa wo tanu ai amu ia oe wo ma fai no fai ati si tanga fia o le ta bafta tono nga we ga re fa tai mata me telefone swinga no na langa no ma fu ton me le no fa fo le stato swinga tele no fa pe mai la tupe le tupe fa tai tele waru tangata waru o la to wan wenga ti ngafo e muri atu ya te lato le au na le ia ma le fa maoni o lo falbai ile fia lo wori ia manuia tele suga te tai te tunai fa pe ia le au mau tofi o le tu fa le ainga sia mo pele Feanu fa tai le mo fa ya te la filia to le te mi o mata te ba e te sa mo la mata fia bla o te tupe te tala ba yo no ama le tupe ya fa tai le foa fa tai le fai ta la ga mata me ya lo famia le tua fa ma fa lo le mo fa ya tu ya oi ta tu te le fa no sta ngata o nga ba ave uma fo ya na fe au ta to tu ya le te no ta ngata ia oi ya lo tu mau de di fa maoni fa ngan venga ia me fa fia ta kata le fa ni mea fa fia na mea ia manuia tele la sunga te tai manuia le mau tofi manuia tele sunga to ina male au fa ngan venga ia fa pe wo Feanu fa tai mo le ai mana ia pese tele mana yo fa ya ta to pese lona sa minga ma lo sa uni fa tai ya lo fa ya Feanu ia o se tala fia de ia manuia tele to sa ninga Feanu ia tato mo se aso vi ia ile tua ile tato ia ola tala fa tai mo lo wa noa no sunga tai ia fa pele a mo tof ia manuia tato to tai mi le sa ninga tina
O lea o le koe ka inga uru whao pe o ki koe sasa inga le whala pe o le whaiva po ula. O ki re koe au whanga inga whoiningi u loa pe o ki koe paupau inga whakupe muli o kaulafonga. Au koe lei kai er kuka whai koe pe er whekalenga ngai le awa li uku malama. E mua lava o ngau whakulou. Kulou ilo sunga kai maru au wa. Whakulou aku whoit ki ngā ruenga. Whakulou aku whoi ilo sunga whai whiau koe inga maru wharkua. Whakulou aku whoit ki ngā pension e malolo. Tupe. O ki whakulou aku whoit pa ia le kale sia e pele le lopo. O ki whakulou aku whoit pa ia maramamalua sa mō poko. A mei se o me e masangi. Ko mo whai ang kako mafuka e ngei a fiafi. A wale loko whale a inga o mako ki ngā. Kulou ngalava. Ai o ngale mangu le kako kaimi. O le a whapupu lava so mori mau. Ai sei whasolo aku le whainga lea. E maa whanga lava mako mawhukanga mariki ngā ngei. Ai kasi ane me whangarunga kā ai lea kangaka. O le soprano le sa whea lua i ma wheango ele o ska mai soprano. Ai le ngaka fo i soprano. Pau le o ngaka e la vea umai vaenga e wha o le au whai pese. Ai e si fwai upo o le pese e uso inga o ali. Ki wha alonga kua o laingo ngolo mai le ako por maru o wheango i kua. Ai ai pau o le o winga o wheango. Fia wha ngalonga si ufonga mo le kua marong whinga ngalo. Ao se kasi ngā mea wha ngalonga ka elu ma kuangi. Ai ngā rwhia moli a kua le nganga whawhakai. Mo kausanga i kele ngā kako mafukai. Whawhakai ro kausinga or koe ingar ngai a inga. Moli aku foi le nganga whawhakai. Le a whionga i a maka wheo. Marko whai au ngia. Kai ngangi foi ngofu a suafo ka koa inga. Wale ese ngā ese ngei. Neo aru wheangu, e kako ki mafuka pia. Si o mako ka mga i o kuwha whingi, i o wheangu whornga. Au ke mga aku o lava lea mori mau. Ai sei whai aku skala o ko whingi lea. O ko whingi ia. O mako mori mau e peo se peo le whaingor kalusanga. Leo maa e whawhakai. Ai le la so aku whako e senga reo vaenga ia. Whamangalo mai voi, ngai o kuwhawhinge, masi o uso. Pea whaiwa, o e se kala o le longa maalia i lo whawhonga wheanga. Pos kau kua foi o le kali o mga onga. Au kako mafuka. Ai a ka ape whire rima ku amar fua wholau ilangi maa. Ma ia ku i ova ko i lo kako vaa. Ia manguera o sunga kai whapero a waa, manguera kako whapakonga, manguera koe saunginga kako ki ngā. Ia maua sa unga whaanga mauri langa, maru wharua lava whawhakai. E mua ona o whatala whātu i sunga whawhia ngainga, mara wharitua. Whapere au whainga ruenga pa ia lea tua. Ai mesi o ainga ngā lua, mara malu sa mō potu. O lea lau tū lai, o le fia whaia lea se moni mau pupu. A wāna mawhitanga manatina. O le mama whitanga manatina. Sa maa whana lava. Sa iei lava kaimi ngā oso e maka mai commercial. Ma o whanong kai.
au le kele o le kai me sa mau ai mafukanga fia. O se tina e se le loto alofa. O se tina loto whaamangalo. O se tina ngā lue māno si te tono le ainga, ai mai se fo le ka le sia. O na winga tau sa afia, o le a whaangalo ngata. Feanu. Whawhitai mo lo alofa whaamahauni. Ma lo tau singa isi o mātou tama. Whawhitai mo lo te lia ino o mātou. Whawhitai mo mea umalawa sa e whaia mo I mātou le whanau. Whawhitai mo lo alofa whaamahauni. Ma mea umafo I sa e whaia mo si o tamai tō tasi o Esra. Whaamangalo mai sau se e te tono le tātou mawhitanga. Ai sau ia oe ina e alu. Ia manuia lau malanga. Ia maua sono fuanga tu maule langa. Whawhitai lau mo lau avinoa. Hello, I'm Grace. I love you. I miss you, Grandma. I miss you always taking me everywhere with you. Taking me to meet your friends. Taking me to get some dresses together so we can match. I miss you protecting me from getting hidings. I miss you always being there to back me up even when it's my fault. I miss seeing you after school and before school and always feeding us and giving us food because we had nothing. I miss talking to you and seeing your face. We love you, and everyone knows I'm your favorite. Hi, my name is Tino. I was grandma's grandson. Grandma. Grandma she was good, like. No, she was like very good. She was nice to all of us. She did lots of things for everyone. Lots of things for the FFL. I remember her making kongai for them every Saturday, having me take it over. And we all miss you, Grandma. Help me with my homework. And you with the back on.
mo le avanoa. Pe o tau sila fia mai. Ua tele au ngā alinge mawhitanga maritina. Ua mawaia o onga, mawinga e le ngalo. E lewa o mawa le ote. O lewa mawa e Grace le tautale titi. O Zion ke le lopo o mawa e ia le ile su e le no makua. Ai whafoi atu le vi inga man whamanui le alii. Awa ua maea le ngā ruenga lumatua. Ua malo lolo na tino na vai vai ai. Ai ua tele o na o inga, mapopo inga, ma na wha. Mana examples ua tātou mawai. E ele le matotalonganga na whai. E to o lua to ai ngā tangata. O tangata o lo o sue le oa. Ma whaputuputu. Au lesi tangata. E sue tangata e au mai whatasi. Ia maua le whealwhani. Ma ia ngā e luma mo le ngā luenga le lii. O le mātua inga. Leo tau wa ai mai. E tūtu moele au lotu. O e moe o au o le ulmatua Feanu. Ai tele ana whanau na mua atu. O le la ye fo i se avanua e o mai e tala i atu ai le lato sa unua i ate au. Because they're telling stories. But I just wanted to say, Mum's greatest wishes was for all of us to get along, to live in harmony, to speak truth, and that's what I hope we can do. We love you, Mum, and I know your last words will always stay close to me. And I love you, and thank you very much, everybody, from Ata and I and the kids, and Fale, and Zion. Ala fa'aulia, fa'umatu matu tuangane ya nu. Ia, awea nenei awanoa e wātua i le whawhataitele, susunga le taitai, sauninga. Ia, o a inga wō mai māsani whapea ni tato potu mai. Ai, la mua na whatulo watu ina i o a inga i au lau ta ua lato suafa la ale ta ua lato suafa matai inge iu sala se upu. Ia o ngā awela ia ma se mea e ko e mai erma kua inga ia. Ai, o lo kinga, o se loma kua e silinga whainga ka. Mo le sira fia le mamalu ka kou au fia. O au o nu, o lo uingoa o nu ulele. Mai, i ko kongora mako ai. E re ai ma se lo e ngoa ya nu, ngā o wa, iyo. Ia, o whai aku roie. O le ale mea wa ngoa ya nu. Ai whai meiro kinga. Oi, o le maa wha wō, sa mako wheleki whaakasi. Ngai loa la wha ngau mai o se kamasikuro. Mai loa whai ngor ka mga yanu. Ao le aing, mau ke le aing. Iyo. Ia. Ngā whapea o ia, wa lei. Whai mai, ia, o le ngō ngā oe o nu. Ngō kamo whaapopo i ele lei. Ia kalo sia, maka kalo ele akua. Ia e ola mai, o oe se kama le lei. That's yet to be seen. O lo ki ngā, o se kangaka e sili ngā, o ngā inga mo le sila fia le mamalu le kako au fia. O awele le leile wha ai.
A whapea ngai ke sau whai mai rumai. A whapea ngai kakalangoa. Mo o i loa le leo lau leo. Mo o loa la ia. O le kangaka rea. A se upo le kalo me kakala e kuma i piko. Ia e fiu waka ngaka e kalo mai. Ia e sa vale anu uia pea la. Ia o le whainga le o le ungei o langa ngā oa i ea uelo ki ngā. O le songa e le mawhainga ku e seinga roko. Ka lunga uola mai. E aluro ki ngā awea ui mea e umai o ke mo umia. Malanga kala ia nu ia e ola e a au e ke wha moe sesi. Pau ka ngaka o ke wha moe e. O ngai ka ngaka e awea ia ka avale. Ia kasi ngaka e pa umei melea o sio anko kau te kurou le swafa. So se mea ke mga awai o kau a po makawhio po. E ele kala o ke mga o ke wha makalainga. Angai e iai ko kongu ngā fi mai ai se le songa kele lo o langa. E iai le aso lau le ka ua le mea ngā kupu ai ka koua i whapinga. Ngā sasaya o se kulau o le whasinga lawa ma kua i karo ki ngā. O le whasinga whoioa ngā la vea ile se e vai. Kau i lo maka lea alai sasa ia wa umangei ko e sau lo ki ngā kikilo alu loa vili lo ansi o sose sose wa usasa siap kama o ansi sose o se ansi pei fo ia lo ansi whailonga mau ke sulu iai pea o ke mai mam pe sasa mai o whaalonga kur kerifongi wa avau mai ansi sose fiam ola me songa sasanga ele makal kama ke lo sepa makal kama kiri ola me kuma oi whaka wasal kama ia whapenga whai ale whaalongolongo aku ngu le sitting room o ke ia umarikangi o whapea la whaunga ngare mea le e whai e meo ke mga oi e o ngai o kua whawhingi ia uma lola ia sau lola ia lo ki ngā ua sau siap kam o le mafua anga mo sasanga i oi inga ia mawhainga e ola kuko kasi awa o le mea ngaku le ala ka wa pia iyo o a unga uwalu la onga la au ka waso ai a fongi e akula ia maku e la sunga e pikia o a unga o a piko sile anga malo sila pupula i kukongo le vasenga hakon ke au whapea ai sa ka mola whakai ka imera o mai au ke le iloa le asonga o le aso kongo anga kuku e o maku e whikuko am kikiro mai o le koe kapungi le leia whapea o mkawa ia o se le songa kele ngai lo uo langa o se le songa kele ngai lo uo langa e le ngalo i lo ki ngā for all those who speak non-Samoan, I'm just gonna wrap it up. Basically, my mom taught me a lot of valuable lessons. And as you may or may not know, I'm Nu'ulele. There's no other Nu in our family, so I'm not named after anyone. I'm also the only one that's gifted with the excuse of being partially blind. So I can't see if you're sitting right in front of me, but that's how it is. And that's how I get away with a lot of things. So to cut it in a small, Mum taught me
always to be independent, no matter my disability. And that is a deep lesson that I would always learn. So just in case you're wondering why everyone was laughing, basically there was a day that I attended a blind school, and I thought, okay, most of the people here are blind, I can see, but let's see how it feels, just to close my eyes. I did that for a very long time and got away with it. Unfortunately, this particular day, my parents turned up to school and they saw what I was up to. So, long story short, I got a little bit of a hiding, and she hit my eye. And then after I got my hiding and everything, or she would say it, after I feel I should show you the love, make sure you feel the love, eh? After that, she looked at me and she saw that my eye was all black, etc. And then she rang our Auntie Sose. Auntie Sose said to her, "Why did you give him a hiding? You know he's partially blind. What do you want? His eye is already crooked. What do you want him to, Basically, the story he has to tell is that it's one of the lessons I'll ever hold in my heart. All the valuable lessons that our mother had taught us, given that she's a very, very tough woman. So, in saying that, Mum, I'm not going to cry because you're gone. But I will cry because you are at peace. The lessons and the loves that you have taught us would be the lessons that we hold within our heart. Thank you everyone for coming. Thank you for my time. God bless. Ia, ki whakalofa atu, pa ia sa minga, pala le o se leo, pa ia mamalu mang kaimi. Ai whakalofa atu, ki sunga kai mronga au wa. Whakalofa atu lau sunga ko inga ma whakua ka maru lenga. Whakalofa atu foi, au whangaruenga pa ia iso si kapo inga, mo ku wharikua. Whakalofa atu foi ie, wo mai ma sang, ai mai sa inga lua. Fai un poco mangi fiafi. E whakarofa foi, e kare sia sentriem, wharikuamu, rawa amba, kia kongo ia maalum whanau sia kakoa kare sia. Ia, ngai kai. Si fai romu muri akwa. Ai ara kam fai aku whanau. Fai sira ku mori mau malaki nga. Ia ngau, whau mako eron mak mori mau, malu whanau. Ia malo lava le onsa. Yo le o mana avatu le tama le ainga le whatalofa. Ia mo le tausi la fia. Ia o whailunga matawheo le to'olua le tuangane la ititi o Feanu. Ia masia mawhanau lea. Ia no mawhau pe whaisa muli mau le nei yasu. Wai pe an whai mei Feanu o te muli mau. Ai mo te ia o sau e whaila muli mau. E tasi ala le mea nala, e ona o fia mole mau. Ona o le matou mawhitanga le malitina ia Feanu mai le amatanga. O manatua le o le mea le tasi. O na sauni le tamau tamaiti ia. E au le whailuna matai, whai e li swafa ta uolo na ainga ia sanga.
ona matou ole malai va alele fai ai te I wa ai Feanu I lo tuanga ni matua o fatasi o fatasi le va ale ma tau e failo na matai ona walu la tau walu alu le va alele ai fa mailan fesilia te failonga ole ale mele e alu lo tuanga ni Samo e se me alu ai o fai atu Feanu o lai alu le mai o lo tina fai mai le tala Feanu oka ai ka fe failo ai se ana ele tau mai ia te se manu e no fota ele alu e fai se matai o ke le manga o alu ka fai se makai anga e mai mai luki ngai Samo sa tau na e tau mai te o fai atu le ia Feanu e malia lo fina ngalo ona o man fa ta tia por kala mele ainga ele tau ele mafai ona o toi tolo ina le fina ngalo le ainga a tono ai se time ona o le I Samo e vai lu tina e lo le aso le tuale fia Feanu ia te ma to o mai le fali fa pe ai longa sau Feanu ai te ia le tu mai Feanu o sau ma le fia fai mai fa longa mai o fa longa la tale le afa yatu o lo tina na e so I fu mai ni la lang taun fa mo lo tina ele fa mo so to lo fa mo lo tina ile aso lulu la le wa lo tama le ai ma to no o le tai ole stof e te tu mai Feanu fa longa mai saun ko mai ke o kaya au wala vange o mo mai alo te ma fau ele ia se me o tapena ele se me o tapena ina ma to malang to lu le au ma tu ai lo fai male to no Feanu le o ma tong passes power me fe so filva o ai me sili to mo wa tulo tina o tele popole o an me a paul me o me se fa na o le me le tu mai o ma fofa pe ona le mo le mau te mai a rungia o se tangata e fai matua an o le me manino ana sila fia Feanu o lai mai lo tina ele o se matai o sto ina le tu ai se manuele taimine ele o matafeo o lai a tau tafa ai ona o le alofa Feanu ona o le alofa Feanu lo tina io o la le mo le mau ola ile soifua male manato le tina ilona tausi matua o le sime lona lua soifia tala noa tuai au walata ilona taimi na fai mai te o tele ia lu Samo e la me telu Samo fa te alu le sfa na o se tuangana ai o ia sa ni alu awa o fo walevon o sa ni o te alu I'm ready to go o le te overstay la langi nei ia ai sa ni lo malanga ia manuia to foi mai foi Samo ma to tala no la na tala foi len fai mai te mai o sa ni o te alu walevon o sa ni o te alu fe lo ai lo matai o overstay foi le nei la langi ia o le taimi mulmul ma te fa ma vai ma te le fa ma vai na ma te tala no le tina ia se ko a mai manuia le stala ia ai fa fu se ia ona malanga ai ma tu te le lona taimi mulmul ma tu te le fa ma vai lona taimi mulmul o fa ma na vai nai lona so fu ona nei la lan ia se mo ma pu le o te mo se si mo ma nei te wa vai e lo tu ai le ole a fa solo mai le fa na e fa wa tu le mato mo ma fa tai te le la mo le mo lo sunga ta ai mai se pa io sa ni ale nei fia o tau le lei. Wai ui a tia o le tau sini o ngā. Mo o tau file whatua tua. Ma la au tama whai atu. I se mole mā pupu. I le mā mawhitanga ma lau tina. O lau ringoa. O Feanu ma tawheo. Ko a le whawhine o la tuangane na I titi ala lo matua leo. O le lo matua nei, e te lea mea o te whia mo le mau I ai. Ai wana o nai mea la iti, o le au mo le mau atua I ma mawhitanga ma lo matua nei. Nei tai ua tau ma sa salo. O le ame pae e na ia uso ia. Lei ma le tino lo te mama lo tina, ai pua ia so oi lo tino.
O lo matua le so o lo tino. O lo matua nei. E tele a me e ia na tuspasi. O le whaia onga, o le fōmai, o le sui sui, o le tusitala, o le kuka, o le peika, o le tene pese, o le tene fusu, ma le tele mane anoa mai o isi mamea. O aso umau te alo e whale lo matuale e asu pe te alo e sefe au. O te tau atu lava o lo sa whai mai lunga lau lau ai o lumu kuka. Ta tele e o leia tu tolu whale, au ka whaalo ngakua a makang kalaka a poki. Ka lele aisa, su e milako ulo, milako mea ainga koe mai lesi aso. Whamai o ke kango e awe uma maave, e asu uma, maave ai maa. O angi mea o ilunga lau lau, o apu o whae ma le tele o isi whala au ese ese. E whamai lawa o te alu maave uma. Paola asona lawe o ana tala ia, a ola le taimi o toe alu le whale, ma toe whai maila ia. Feanu, au e te soona ai, kau kipi lau ai. A uinga i o lo matua whaali mai e lona lofa ia te au ma lona loto foai. Sa ia se taimi na o whianga i mpoi mamai o le tino, a lo o malanga lo matua le Jerusalema. Ina ua ia mau le tala, sa ia wili mai lava ia te au. E taua sia te ia po ia se mea lo o mafo e lo o mafo whau. A kula a fo se mea o te fia tala noa tua ia te ia. A whai fo se mea whinga tāna o whaso e o mātua. O na o tau tua ili ia te ia. Ai vini whitalia na wa ia. Ma vini mai o mātua e tala noa ai. O le lo matua nei. E te tau le wili pe te tau whaangoi mai e. I sona taimi whaava noa ina mo o e taimi e te mana o mi ai o ia. So se mea lava e te le tau whisilingi ai le iai ma le fia au ai, ma le lango ai o le lo matua nei. O le aso whaleile le aso sfulu iwa o le masina nei. Na maa atu e malau o tama e mateo e asi, ma whaa o e lo matua. Ne e whaele pasi ngā wou. Pe pasi me lo matua pe le ai. O te mana tua po se mea lua whisulu walu, na maa tala tala no ai ma lo matua nei, na whamai e lava lana tala. A ole kai me whaila wo, au mai mua ia uwa ai pelelei peleanga. Tusa pele ai mai lo tama, mea sili malkaua o leo mua mai au. A pasi aku ia au, o le pasi foi ngai lo kama. Lea lau pasi mai lo makuange la wo. Mau whamanuia mai, le maa whamoe lo manai, ule alofa le ali i leo la malmalosi. E pasi mai e ia la wo le aso lele, ai alu ai lo o ia le aso lulu. Ia lea laua e alu. Ansi, o le amisia ui. O lo no so vai ma le whanoa noa. Ona o le amisia o fo linga ma lau ata. O winga whatinai a te i mātou le whanau. O le amisia o whatuanga. E ui lawa ina a mata i se o tinianga te le lawa. Ai au au whatuanga ma upu whamalo si tuina mai a te i mātou yaso uma. O ma whai o na mātou ua maua, se o la fia ma le whialo whani, whapea le o la whātua tua le atua. O le amisia le wa ai o loa lofa i ai mātou uma mana i o te la iti. Ai mai se i lawa loa lofa pa apito i lo ne tangata. Ai panga leo, e silisi ai lawa le angangon fia. Ua e mapu mai ma ti ngasa e fia ngai ai. Ua e mapu lawa i ao loa li i whaola. Ia manuia tele lau malanga, ansi, o te alofa tele mo oi, ono oi Yesu, amene. Ia, kou sira mai lau pe pau pio, ma, ia si umen mori ma. Ia, ta kai aku, e kula, ia moe sira fia, le ale moko le paua sira fia. Ia o makawheo ka kapasi akiu. O le kuangange whianga. Wa o foi piko e kiki ore. Whangau. Whianga ure mafuka. O ianga ngā mai au i sida. Kausanga e kasi iwa ki kurua.
Tau lea mānga whungofu. E ki fo koe manga o ki koe whafo ia u Samoa. Te aile, kausi mā kua. Ia koe alfo ile i Samoa, ngofu ai. Ai era le si kau sanga mako ngofu i kua mako whare. Ai a whea kore pasi fo lea le ale whale olo ave ai pasisi. Mako wha pepo ai. Ai o so ku ka kaila. O whea. Lei ma se mako i lo. O ke o kua. Ka whea rie. Sao e asi o kou ma wa ai o kou po ama. Ia maku fia fo mo fia doi. Peo ta ua de uso. Mako e se aki nga kausia mako. La ua kou. E pe ele fia kele fia ngu ya kia ua so i Samoa. E pe nga lau. E pe nga vele u sau i sila. Wa mawhanga i mawhanga msiu kofi. Wa peo obu mai fast food kau sanga o ma fido mama ku o nga ore la sau po i mai sila ai fe mai lang kala ikia ya o ki liu mai fa nga o ko ngange ya mo ko du inga wa vala au de ko luom ka pa le ai sia ai fe mai lang ka o ke lo fa fa nga wer ka wonga mo ka a lo ka u fa ngar vel o le po fo ia ku fa o le aso wer fo e usu ai ai me ka fa ai ngar vel ia o fa ia le di liu mai ka mai ki ko do ya mau ma ko mai ngi fa mai lang ka ya ko kasi ngof waku ya uru ai mai ke ngeki ko rua ya o ni moma kai do su kali ma kausu wa la lai fa a o ngam kausi ia fa pe ngale ng fa ma ko ngofore fa ka vale o la u salo pe a ko kausa no ka wa ngau Feanu fa isi ma ko fa le mo ki o ia ai ka ser ka ri Feanu ele ai e manga o ma ki ngofo io ya ai fai au kawanga o mas le langa mali lo fu an mako fa e fai sau karango e pe o mon ma ka karo mako sifin mako fa kai mi langa o fai ngal ye mo se kupi o ngi fa ki ngor mako sifin mako fa ko fin o yenga fa ki ngor ma me Pia mere je kofi po o al fa nga kau kia dia nga le leo le nga e pingo fa wa ven mama fa nga nyisira wa lo fa ya o fa kwa umanga fa pa yero kofi kia kongel sungat ko inga le lala mai ha lisi masinga so ko fiau sungai fa finga nga fiat na o ki kau ku fa manku fial ko sa o kai moa ma ko mai lu mai o ko kai me ku fa le ale ele ai ma se mangako kia u e se me o fa le ko o iengo foi fia anga waru el piccolo ku falare ku falare ko male lo ai foi ku fal ala ma kwai o kengi le anga mo ia o fa pe por al no pa me le fa ma o lo pelo pi la ke alu ki ka fa ki ma fa le me nga ke alu fa o ngi ko fe ira mena a so se kai me ki alu fa sa fa ma lu pelo ya nga mo fungo fo ale mo kali fa ko nga ko fi se ka ke o ko ki lo a nga o sa wele lo
Feanu kau sila mai le ofu le ke ofu kau sanga dua maku koi fo i mai ngai sila o ranga me ara fo mo le ya kia o sa kama le ofu le ke ofu pa via fo ofu le e ma ke ma fo kai e ga o la si o fi kai mi umba o Feanu o la fanga o le makwa fe ya Feanu ya soi o nga ma ko fanga o fi ai o la ko anti ka fawa fai ai kala pelo la ko anti fa makala ma o langa mbaka iki lo puwa akala o fa makala tin kala le lipu fa ya nga ma ora o fanga se ku lo man malu o le be yo lo kama se saula se o fanga ma se u te ku lo wa ma se lo fa ka lan la meu fi o aso sa ka mi imbangi ngwa fo ya ku umaloka ma ke o kingi awangi ko fa ka ko uru ta ko lo ka sa e o yo la ko la e fo ye kali fo ye le ye tipi vai of vai te kulo ma ko wa e sa Feanu ka mi ti la ci sio fa na ai do fo la fa na ma ke fa le Feanu wa ai ala fe o ko e le anu la no ka va e fo ya ka va le fefe wa mo wa ki lo Feanu ya la ko e yo me e whanga runga kāia kia auro ko fi. O le si mea. Mako oira loe. Ka whao le so wha ngaku le sākina. E whare whongo le auro. Ai ngofo makofia o kia tu sfong. O koe mawhau whao age. Ka lo whaisi o ko fi. Ai nga mga au makeo tu whongo whakas. I mārua kau sanga kia nge. Au fōi mai ungo, o viri mari sunga whawhena, kere ia wango. Ngorong reiro. Ai whiangu awu lewanga o ngai lor kai mea loa, o mga o makeo. Yo mai wala o le ria, ia la maa o whakasi makeo sufongo, mārua kau sanga kia kui. Io meia whangaronga kāia kia. Le rau wa halu le kofisingi. Kai mi mako ese ma lako whare. Ke aloa ma awele ki. Ngā wao fwoi whainga duenga kai miria. A usu whiang monon kōrua whainga duenga. A usu au kalala whare. Whai meri siopir mako ai. Whakau. O pusa isa. O mea umai ki kau kwela ua ai. E a ngal makfar e avea pa foi o feanu fare ki kasi ala mak wa le ai ma se vili a ku e pe sape e o ikupe o fa fia mo wa le kala fu e ka ya mako ai nga ya ile le ko gi o ku kasi ala kali a fai longa ma lolo e se fia o pura o e mo kofi e le ai fa pe ke fa pe mai feanu koe waka foi e mea rai kongi ama. Ia, os ka kai lofa. Ele fa pikoro ngalo. Ai fa fe kai o sau ngi. Ma fanga ma ka. Ma fe do ai ma sio ko fingo pare ma. Wa kwa pulang fali kongwa. Sa kalango mai ya kia. Viri maka. Isawe, fa se mako kala a o. Palos. Ya, e kaya. Kole kau uia fufua. Kupa lor ngaku kia. Kami kongwane fai lau whako senga si o kofi. O ngā. Oa. Kele mea kele skai. Kele whalo. Kele mea whai mai kanga whai. Kele whai. E ngau. Whako lo kofi. Yang
ke longa oi ke se luma kava ke le fa ma lunga ya oi ai elo fa ma ngalo ma se la fa nga mo lo ko o fia o fa pe ma se ko fi ka wai le ka o la ma la ngai ki fa lo ngo fo ngo fe ngo ka ma ka fi o ka wa nga fo ngo kai mai ka ye si me ku ai o fia ya o ma la fa nga mo lo ko e mangwi fa ma ngalo ya lo ma ka fa ma ngalo ya o lua de fa longo ya o wa pen ka o le o le fili ma ka kia ya fiango pe le pia ya ma e la ko fiango ka long vai o ya si le local wo ki anga lo fiango ma kai mi ara e o kengia yang ma ka ka ngoale sai mai nang ka la kia cao tao cuồng á để lúc mà ye cô ăn ai điều điều phạt ông phạt đua lên phạt cuồng mấy phe người à điều điều phạt cuồng mấy phần cái như là Israel ya cái mấy cái như cô ăn ai điều điều cùi mà với một phu phù ai à liệu là ăn đua tôi phải mấy à để lúc mà cô ăn ai điều điều o kadiang fa kuang ole se kanga ka kisuru ya e yo ya sa kuwa ya so se me ki fia mau ki kuwa ya ole fo se kanga ka fa kuwa ma fa kong ma wa ya au wala ka u e wa ang ka kong wa ole bang sa ngie ri so ngo kuanga ku mau nga ye si ya wa ru fa manga ru fa mu wi ma ai mang wi ke le lo malanga fa ka ko fe lo skan yo se por mau pu le ma do ka ko ma kanga ni fia fa ka ke le ko a fio ma tu ma mo ma winga le aso por ko fin ma kanga kinga kau sungai fal kuah male kau makan o kila longa lava fiangos kaka siring fa mau ngai olar me ko fingalu yai finga wa fiang fa mela ngao longa nga pawa nga wing le ngao si me fa le ku e le kong makanga kinga kamol mol ko fa ma ngalo ko fingi ani on si sem nyong leang ya ko alo on paula wa on wi ka ko kali sia ta ma ngalo ka ko ngofo ko mo ka ko makanga ni ai among kele lo sunga kai kai lo wa ang we kere kako mafkanga nge fias paskai fatala fatu lo sungal tai fa pel au fa galwenga le tua mo to faltua fa pel fa tas mai le ne yaso ia fa pel foi le malo le kalesia e pele loto Feanu ia mai se wo mai masani o fa peo na fatasi mai ia moto e sa afia fingal tinanei ia wo tu la e fia fa sina mol mau pupu mol tina ia ai a umi sala ia le umi ana ta ele ma fa yo na mato fa matala ina wingol tinanei se minute po se luo fo i minute ai talwa yo no le wo mol mau tama ia fa peo foi nisi o mato ainga wa umatu na o mea lele ia ile lo tua le ola o mol maula te fia moli mau i mea e faa lele ia ile lo tua le o lo tua le o faitama fa pito ia o faitama fa pito ia i fa nau o na tua ngane ia lo fa peona fa aingoa ia na ia
leo iai lo uso matua leo whanimo. Ia, ma lo uso lai titi lea ia Feanu. Ia so lao matou mafuta maltina. Masalina matou o e aola king pusa, tufal pepa, pe laina, pe timu, e tutuli ai lava ma ua masio uso leo te fale. Ai tu ua il fale si ana pele lea ingoa ia na ia whanimo. Ia, e whapea mai foila ina ua whanau mai le uso la ititi lea ia Feanu. O mea lelei malava lo matua lea. E ave uma il tentiti lea mea lea wala po ai whapea. Ai pole ale va ai mai o lo matua lea o le pula atuna i o matou mata mana i o uso la iti. E le tai ana whapea se a mai se mea ma matou. Ngol to lua lea o whanimo Feanu. Mea lea o lo matua e whaitama whapito. O lo matua foi, e ionga winga nga e whamuta fia. A whai o matou fia i peila o Keresimasi. E le tau sanga na whai malanga tuai lo matua nei i Samoa. Wha atu tele matou i Samoa pe ai mai walu atu. Ai mai se lava i taimi o aso fia. Wa ele mwhai eina whai winga masani e whaali ele fia mo nei fo i aso. O le matou Keresimasi luafe luatasi. O lo whapea na whai le matou fia le tua o le whalta vale. Na la mai altina lea mai le sitting room o le sifale. La sa o atual me e le speaker tape motua. Umana tape ta ape foi le matou fia le nasu. O tua atu winga nei o le matou tinalea. O lo tau mai ei ni fe au tau o tele. Mo matou ele ngata leo lana whanau. O whanau ana iona tua ngani. Ele fia ba ai mai. E se le mea o lo fia ai o matou loto. Mata e se ina ai matou. Paua leo le mea fia ai Feanu. Pe ava ai mai o matou o mai le falsa. Ai pole a foi lona whaitama whapito i lana whanau lea. Na paual nei o le tangata na malanga tuai Feanu i Samoa. Awal lau whai poiponga. O le mea lea, e mo i ala e pele le whanau te netia e to lua i a Feanu. Awa, sili atu le pele. Au lunga atu lawa, e pele e sio to lua. Po sio to lua le tele na whaia ia to na ia lom tuane. Ia, pea whapea leo wasai e mai anto nai mo le sunga whawhengai. Ia, tina aluia oe, amu ia lava i matou le whanau o tuangane lau whanau. Ona na matou maua se anti e pito sili le alofa e le whatu au ia lona alofa. Tau lea, la matou tatala. Ia, wa lava ni sasi, ni mena se sea i matou le tatou no fo inga. Alofa wha mangalo. Ai, manuia aluia oe, manuia lau malanga. Ia mapo atuia oe ia au, alofo lo tatou tama, whaaftai mo le amanoa. Ia, whaaftai mo le amanoa. Whaamumuan whatalo whatu, sunga le taitai e mo le waiwa. Ia le su foi le sunga le tamanu ulenga. Ia meise o le awhainga ulenga pa ia le tuolo. Tatou mafuta le ne fiafu. Ia le kalesia foi i on mavesese. Ia, nunu whatini i o tau sala o tau paia mo tau sama o tau whainga o le aleo o ia istala. Nei sasi o na vele malape o nei tangata. Ele ia ise manatu. Tu atu nei whaise mo le mau. Wata tonsa whata nuina le si mena mana o le tina iasu whapene. Ia le au kuka lea. Ia ua nofo a ua oso le lamona lea pe lua tolu ni whai upu. En whai ono whaia. Ai ta o tuai ma mo le mawina. Lona foi sao ia e maise o lou tangata. Le mātou foi maftanga. Ia. O te whatau waina foi le tala le tina na mo le mamomua. Ia Feanu le, you know, ele alo ile
ele alo Feanu I se mea mai le sona wo a mai le tina nei o le taimi o lona taimi e lo se me ma fai ona e toi maua mai o le ala ia tau ma le taimi na fa aluina le nei tina e tau o le sona o onga tal tonu le alfua wa yai se o nga lo tangata ma se o nga foi le ia tau a ma fa tua le mato mai Samoa pe on ta ul tama wa ula le nei o tau tafa lea o na nofo ma tafeu ya o solo ma fa ni mo le no ya le nofo ya lai sau mai Samoa ya ese foi o tau winga ma mea ta fifia pe o tau matiti o le aso Samoa mua na lotu ai nei sendinga mo sau nofo tua ma lo le lo o le vana I lo Feanu o lo sau nofo tua nan tu wa lotu ma fitau I Martina sa vale tu lalo le step fe mai a wone e no foi tu pa ta sa lotu o Elesia sa fe mai ya vai lo wa e ta lo le e pe fa pe o le fa le anti Feanu o le me mo e ta boi mo ngalo se le la mo ba tu le pa ia mo nalo na otile au tu atu nei fa pe o tanga tai otile o tu atu ia lona ote malona mai ame fa pe ia te o se o ngata ua e lo ai le tangata ma le mea sa wai e lo ai fo I o lo iai tangata I tu atu o se tangata o lo a oina tangata o le umale upo fa tonu wai pe o me ia tate mafau iai pe a le mafutanga ma le tina nei faftai te lele sao Feanu I lo foi tangata ma lo ainga ai moli atu le faftai I le paia ma le malu a fia ma le malu fatasimai mo lo o to taimi fa avanoina ia wal to sauninga o le tina ia mo sauninga fale ainga o le tina nei manu tele la sunga taitai mo lo wa ang biale a fear fa boptong of time la vlo talofa lava ya faftai mo lo wa vanua mo lava na o faftai ele sunga tai fa peala na au so ata o lo lato tai ina le sounding up ia se mato tina ai ole alo le tula yatu fia fai se tala po winga foi se mato maftanga po sa mato mafutai maletina nei ia o lo wingoa Naomi lo minga matfeo o hau o le afafine lo na lua o le tuangane I lo na tolu ia Feanu ile lua fe male lua ina ua o foi mai Samoa sa ua wai atu ile maliwa si o mato tina sa fa pena ona o sa wai mato no nofo ma mafuta male tina ia Feanu ia po se o mato antifo to fafine to atasi se o tamamo no so e to ono I lato e ona tonu ai le sifi lea e ta ua lava e lo tama o le sifi lea o lato
Na mātou no nofo ma mātou mafuta ma le tina nei. I le tolu tausanga ma le afa po ni nai masina fo. O le malu le nei o Sandringham. Na au mai ai au e Feanu fa au sa ili ai au. I tutono malu nei le sunga le whawhenga ngai ia seunga ma tupe. Ina ua whisilingia e le tina. Lo nei tangata. Wa e whamantu. Wa e tali. Nea. Oka. Fe o mātua e whai aua matua whata mala tele. Lama o tua i na abe o e leo sa iti. Sa au ni le ba yaso lea e whato alua e pe tolo ba yaso. Mato mafuta. Sa o fefe. Langona le mata muli fo e se itulo le. O na e fōu la o la wo mai tutondo le man nei na vai tai. Na o le aso sa na fiu Feanu e tau whangua e wo whatanga moe, wo whatanga mai. Malana upu yatia. A lua Feala ma Catalina. A wane iau leva aya udolo. Lea wo umana whafsota oe. E te alu e te ausa ili. O le malu lale ne. Na o ausa ili ato. Lea seonga. O le whare tua i ato. Te ngana o fefe ma o matamuli o te le masani le ma malu ma le pa i o le kalesi. Ai tiro tu lava Feanu tua. Au ngeno atu. Be nei mai. Fatali. Se i wala au mai le whai Feau. Sao no mai i. E te nofo mai toi la wele sa wali mai lumai. Ia na usau toa ia le lumai. I le meolo ia le au whaafia. Na uma le nasu sa mahte o fo i le whare. O lana tala ia tea. Ia, o e oti aila. O e oti aila ai nā mea whatau wha. Le mea sili nā i logo langa. Aua le avea o e lo tamama o lo tina o la ua o whaifea. A le ua avea oi. Alu la ia malmanuia o le nā ua umona e. O sa aili. O winga. Whaangalonga tau le tina ia tia o tau mato mafuta. O le ote e se lo fefe. Lo fefe ia. Ai atua wa ita mai Feanu. Pe ote fo i seisi o lana whana. E iai o mafu whaunga. Po wa u ea o mafu ai o na ita le tina. Pe iai se mea o whaia. Se mea se se. Ia. O sa wale au nofu. Mata TV. Pe o te ara foi o moe. Ai tati te ia ilo te whaalongo mai. Nau ni. Tua e mata moe tele se. Ta vali mai lu mai e faise tato bea ai. Ia no usau toa ai alia. No usau wale. A o ma whainga luenga whaatasi ma le uso ia Katarina i le race course i Ellerslie. O i ma ua o ni tangata whaalongo tata. Ina ua a beha fo ia o ma se tasi o suri o ainga. O lona ainga. Malana whanau. Tono le mato mafta. Taimi uma mate mana va mai e ma maleuso. O leva le po o se meo le tasi po le lua. Ia na mau mai ia bikini ma lava po ani.
ni mea se ma plan o fai mele awala ma o lea la le si po mari tu lo lava le fa fonga na ma o ai te iawa mati te aroha o whatever ile le mea ono oi sa nirofo ai si matou kaseni o Greta ma me sa vaenga I wanga lo te au na ma o ese ma le fale ua te ale tasi le vave au ai matou fo I mai le siaso so ai ua te ale ono I le tai au na fai mele matou na wai le ilo e Feanu lai mateo mai le whaamalama o le poko tawhali te puna aina kakala mai leo le whaikoko ala I luma ia whapenga leo le ma kongo ngā whai mai le awala na mua whaoso au kakalinga ai awa wailoa nge kanga ko kakalinga le abio along kinga mai kawa kai me ka ngoi ngai el fai mua whaoso au se kulo lava ele uso I lunga le whaamalama o te tūlo I lunga le moenga ai sasa mali pudumu I lo tau au mana ia taime te lua o mai el fai mana ia luanga ua peia anga o lua o teine popoto fo I nai ma teine au le lei lua mea au le yanga ua tele atala le tina ia o aula ia ele tele masani e fo I la whaalongo ele o tele ale tina wa le sa I popo fo wale matou lafta ia na ono ale o si o le tinga o si pulu si au pulu mule na tau I lo tau au ai so la ele nei le uso le ia Katarina ole oso mai totonu ai ma wai au totonu le pot ia ole si o isi winga ole tinane pe ona sauno le tamaya ulungia mata ese le fa pitole lo fole nei teine ya teia e fai mai lava ia a o matou mafuta o lungia o mata sa o fai ngaluenga I Mount Eden countdown a o soifua si toi ino tino a se I tulo lava ipa man mea e alu la si toi ina momoli a ule ngaluenga o lo wha atu ia o wha alongo atu wha pe mai le wala aua ale tina nei ia tino wa ai king pusa e wako ma piki ako umai le awala e mai whai ele king pusa lo kuangangi le avesa ia urungia ia la le lei o ka lava whai ngaruenga maloka mangongi ia kakia lak makai kakere yo frfanga dwe ya kakia frfanga dwe ngo ka pefua uma e make o ke haru ki fisoso angi si ko inga ka mo fainga mo o le ka ngo kingi pusama ma kingi pepa fa putu awale ta pena nga o le se pusa a me moli sa mo motion tuanga ne yauni o lo tama a malanga mai se tama ine e mua pe le lona lua aso vili atu Feanu awane e loa e se unga matupe o lete ine te ifo iwa wala aulia mai o e te launga whaatinga ina i le kalesia le pa ia man mamalo le kalesia o isi o na winga nga whaangalo taia ma e le mana o Feanu e whaatinga ina le kalesia o nisi lava whala putonga ini ona a inga po ni ona tuangani
Ia ia le fai mai se utama. Ia na vili mai fo el teine lea. Awana I loa ue. E se unga matupe o leu te inei nei te o wala au lia mai au. O te aluatu o te laonga. Tinga ina ile au lotu. Male e kalesia. Ia no fai ale si utama. Ia ono sai. O le ale mea la fai. Tato wo tato le lotu a tato le lotu ai. Ia na whapena la vau na fai. Ia ai si tai mere ia le upo foi lea e fai vai o tala. Ia ai loa la e Feanu o le o wala au lia atu e le sunga le whawhenga ina ia. Se unga ma tupe se awanoa o le toina. Na vili atu foi lea ma o tengi atu ia ele ai lava si tala e fai al soi. O na e fefe ia. E fefe teine lea wai e se le o te mali sa wai o na tuangapi. E ta wai lo tama o le sifi lea o lato. Pe lato te matutua. Ile teine lea. O le sifi a lea o lato. Yeah. Mom? Auntie? O le aso sa na umatu nei. Na tu e fai ele mato talanoanga. Wa uma tuanga ne ma lo uso ila loi Wellington o lo mato no foi fo. Ina wa fo ya tu lo manwai. Ma fa masala tu le tu langa wo o ya ile ngase o le tina nei. Sa mato talanoa le o le amato to na ila su sa wo mai tu nei. Mato te malanga mai e asi a wa lo na soifo. A ina wo mana vai le asolua. Stango atu la telefoni o le avili sa o taxi o le wadu fali. Ai mua la vo tau le miskola lo tuanga ni matua ma le miskola alo uso la titi. Malana text lo fa pia. Sis ya mo tato tuai ai lo tu tele. Wo mali wati. Mom? Wa e sola mato tele yo mai. Asi oe e soi fo mai. Wo mai lolo man vai wo man lo fei lo ai. E solo lo e te ita inisi o winga o lo man vai ona o le fa fine a ese lo wita pepelo yai o isi taimi te a talava yai ese lo faita ma fa pito ya ai ui lea ina nei umi se upu ma se tala ona ua ela foi le fala lava la talo mo o le tina ta fimala lo fainga malanga o lo mo moli mai lo anga o shona o le o mai masiana fa na mo lo tolo mo oi lo man vai o le ata no mai tai o no nisi ma fua anga o le awai mai ai le nei aso a wo fai a uma suia fa na o lo minga ile nei aso nei a fi mori atuai se upu masitala ma se moli mau fo ile mato mafutanga mali tina nei ya manuia la malanga anti mam ya bawa so no fo anga tu mau le langi le no fo ali mamalu le ali ya faftai molo wa vanoa la sunga tai pe la so ata pe le malo le kalisia sao mai dei faftai
Talofa. Have to excuse me, my English is better than my Samoan. But my name is Matawheo Meli. I am first son of Tawhali, who was Auntie Feanu's eldest brother. And okay, let me get my thoughts here, please. This is the rest of our descendants from Tawhali Matawheo. Just quickly for myself, personally, I've been blessed with some beautiful people, some beautiful people in my life, and one of them with the biggest beacon was this beautiful lady here. I'm proud to say is my auntie, and she was also my mum. She was one of my first memories as a 5-year-old, from 6-month-old to 5. Auntie Feanu took me to Samoa, and I was raised by her till I was 5, and came back in 75 to start school, not speaking any English. And so this is one of my very first memories is Auntie Feanu. And that's a memory that no one can ever take away from me, because in that time, the Matawheo name was stamped inside our lives and our footprints for forever. And we've been on we've had some ups and downs in our lives, and at some point we end up separating from Dad for a little while. So we took on other journeys, but there was always one lady that never let go of the rope, and that was Feanu. And we ended up in 1981 heading over to Australia for a few years, and it wasn't until Dad passed away in 1987 that we came back to celebrate his passing and his life, and it was Auntie Feanu that was the beacon there, the matriarch, our queen, that always held that door open. And the unconditional love that came from her heart and has never been forgotten, and that feeling will never go away. And I'm sure there's people here that have also been touched by her heart, and I'm sure that that feeling will never be forgotten. In saying that, that brought it was Feanu and our grandfather and grandmother, Shaku and Kalinga, and my beautiful uncles, that brought culture to our lives. Once we came back, then, once we were back, Feanu was the one that has basically touched all these people. Everybody here has had an opportunity to get one of her hugs, one of her kisses, one of her lectures, one of her love talks, and yeah, it's a pretty special moment that us collectively will never forget. We're lucky enough to have spent some time with Feanu in the last month, where she was coming down to Te Aroha and staying with my brother and his wife Rhonda, and coming down and seeing Chris, who's down in Waihi, etc. But in that special time, you know, that it's nice to have that one-on-one time with her, and that's what we got. And sharing the old stories, her childhood, our father's childhood, and our family history, super special. And
very grateful for all the stories, especially the ones us as little ones, and we were never naughty because we didn't get any hidings. Not that I can remember anyway. It's lovely. In the last few days, I've never really, always understood that Feanu's love of God and the church was so strong, and seeing, and has always been, right from day one. And I love her for that, and instilling that. And I've yet to fill that cup for her, and I will. It's a couple of witnessing over the last few days the amount of love for her and the support that she had and the support that she gave. I'm very, very proud of her. She loved her choir, she loved her church, she loved her God, and to see that, witness that strength, and also come back to see it returned is just amazing. A couple of things to me. My childhood too, I remember being, in 2020 we got an opportunity to go over to Samoa and get a title, etc. But one of the fun things for me too before that was travelling around Auckland with Feanu, getting material and just spending time with her, and her explaining to me a lot of protocols and things like that. Was amazing, and then eventually going on to bingo and watching her play 10 things, and I've only struggling with the one, but anyway we got there in the end. Her laughing, I remember in Samoa with the lagoon out the back, her sitting in there's a little square there that the women, and I must have been all over 3 years old or 4 years old, something like that, but a few women there just washing the clothes, laughing their heads off, and it's her laugh that I'll always remember, that I can hear at any time. Yeah, she had a beautiful laugh, and it will be missed. Yeah, the matriarch of the family. Leave quite the void, but it's something that we've just got to work with and work on filling her wishes, following her lead. Now very, very, very privileged and very honoured to have her in my life and in our lives, because the stature of who she was, the person she portrayed, and the service that she did for her family, her church, her people, and herself. She did herself very proud, very happy. Lots to thank. Polly, you want to say something? Talofa, po tusu, Feanu me te whee. Te whale was my father. Feanu is my auntie. The few times there I got the love from my auntie. If you didn't get the love, you could feel it. She always gave good love. She was a good lady. And, yes, I've got plenty of good stories. But all the good ones are the ones that you just want to keep the good memories of the last few weeks of her when she was around. But just want to say thank you. Thank you, Auntie, for all your wisdom, your knowledge,
your power, and your stories. Thank you. Hello. I wasn't going to speak, but I feel like if I walked away from here and didn't say anything, I might regret that. Oh, wow. I'm Tiara. I'm the eldest of all of these younger ones. And there's so many things that I realise that I really love about Auntie. And when the first song was sung today, I just burst into tears because I wanted to hear her. I don't know if everybody knows Auntie's voice, right? You get that, you hear it. I miss that. I love that. Her telling us off for being hard on our kids. But the absolute thing I'm not going to miss is every time she sees me, telling me that I'm still fat. So we'll just leave that one there, okay? But yeah, on behalf of our clan, we will absolutely miss Auntie, and I think a pillar has fallen, but we'll pick it up, and together we'll stay strong and do her proud. Thanks. Talofa. My name is Rose Ellen Matafeo. I was married to Tafale Matafeo, who was Feanu's eldest brother and the brother of Tau and Makau and Feanu. I've just been sitting here thinking about when I first met Feanu. I had my son, Melly, 1970. And then my mother-in-law, Kakalina, their mother, visited New Zealand and promptly left with my son. And then my son lived in Samoa with his new mother, Feanu. And they lived there for about 12 months, came back to visit. Nelly didn't want to know his other mother, he just wanted Feanu. And by the time we had Greta Feanu Matafeo. And so guess what happened there? Greta, Nelly and Feanu went back to Samoa. And they had a wonderful time, and I went silly and got pregnant again. But this time I was very, very smart. I decided at this time I would go to Samoa and I would have the baby in Samoa and I would bring all my children home. And that's what I did. I went to Samoa, had Feanu, and then came home and got pregnant again. But that's another story. One of the things that I was thinking of as Nelly was speaking before was lots of stories with Feanu. I remember when, not long after Tinua passed, Feanu was at home with the kids, and so we suggested that she come and stay with us for a little while in Kaiawa. So she did in Kaiawa. I don't know if anybody's ever been there, but it's full of seafood and lovely, mussels and octopus. And so Feanu and I went fishing and we found an octopus. And we played with the octopus and she would say to me, pick the octopus up and put it in the bag. And I said, no, you pick it up and put it in the bag. And we didn't get home with the octopus because neither of us wanted to pick it up. But
I've got some wonderful stories and memories of her. The last 4 weeks are very precious to me because has anybody ever seen the movie Driving Miss Daisy? It's about these two old ladies that drive around the countryside and they go to visit lots and lots of places and do lots and lots of things. And that's what Feanu and I've been doing for the last 4 to 6 weeks. We drove all around Waikato, Te Aroha, Waihi. Every time I took her down to the Masoon, we'd go and have lunch after at a special place. And one of them was sitting by the seaside at Waihi having lunch. And she just loved it. She just, you know, it's not something you can do in Auckland, but it is something you can do down there. So anyone wants to come, you're welcome. But it's, you know, it's precious memories like that. And precious memories with my kids, all my children, my offsprings. They all have the same sort of memories with her. She, you know, that's where she got her seafood from. She had a wonderful time, and we're not going to miss her because we're going to keep talking to her. And we're going to keep her in our hearts and our minds. And every time you have a piece of snapper, you'll think of Feanu, or you have, you see an octopus, I'll think of Feanu, you know, and have it just there. I also got a t-shirt, but I got an extra big one, because I'm going to wear it to bed, and Feanu and I are going to sleep together, and we're going to talk about everybody. So, thank you very much. Talofa, manuia, manuia, manuia tele. Uncle Makao, Kao, Uncle Kao. Oh, hang on, Dan, you need to go up here, please. You're the father of my grandchild. Sorry. Uncle Kao, Ipa, Katarina, my sister, Norlele, can't find everyone, Tafali, Grace, Gingoa, Zion, Sala, Yeru, Saraya, blessings and love. Auntie, Feanu, Auntie, I want to thank you. I have so much gratitude in my heart for who you are in my life, for who you were in my father's life. My brother told the story. You know I know love because Feanu and her brothers, her sister, her mother, her father. You know, Feanu loves the way she does because that's how she was loved, and that's how her brothers love. My father loved his sister deeply, and I was blessed to see that relationship. Feanu loved her in return, and you know, as a little girl, we didn't have superheroes and TV, but you know, Feanu was beautiful. She was my princess. I used to watch her, you know, wrap her hair up
you know, with the comb. That's why I'm wearing the comb. Thank you, Auntie. Thank you. I just can think of abundance, gratitude and blessings. That's the gift of Feanu's light, of your light, Feanu. You know, it still shines. It shines. And that I see that. You know, when I see Linga stand in No'o. So bless you, Auntie. I love you, Auntie. And I'm so grateful for the things that you've taught me, the unconditional love. Yes, I miss your voice. You know, as a child, I would mock you. She was so loud. But, you know, as I got older, I understood that's the deepness of her love and how solid her faith is. Loud and proud. Another thing I want to be grateful for is the unconditional love. As you can see, you know, my father was the oldest, but he didn't marry Samoan. So, you know, sometimes we've done things differently. But, you know, Feanu always loved me. You know, she liked things nice, everything right. You know, I see that in all of us. That's what I mean. Her light still shines through all of us. She wanted that right. But, you know, I didn't get it all right. I still don't get it right. You know, she still loves me for whatever I look like, whatever I decide to do or say, the forgiveness. So thank you, Auntie, for showing me what that forgiveness looks like. You know, she's really you've set a benchmark. Unconditional love, blessings, being proud of who you are, sing proud in every way. So thank you for all these gifts. Thank you for all these gifts. Somebody mentioned a book or a movie or something. You know, I can think of, I don't know, there's a children's story with the shiny fish scales. And there's this beautiful fish with a whole lot of scales, and what happens is he or she is very selfish and doesn't give those scales away, but the moral of the story is in the end, this fish does share these shiny scales, and everybody has at least one. And I think that's, you know, Feanu. She shines her light, and I think if you're blessed to come across, you know, with billions of people in the world, you know, sometimes we come across these angels, and Feanu's definitely one, and I think, you know, her little scale shines through each of us, you know, forevermore. And thank you, Auntie, for that. Thank you, Auntie. Pafkai lava, manuia, manuia, manuia tele, alofa. I love you, Auntie. Bless you and thank you. Kaikki laulu sai. Tulona susonga kai. Tulona fionga makamea. Tulona lo fionga makafeo. Tulona fionga makamea makafea smoke. Tulona fionga Rumia. Afka keli lava lo alofa wainga mako, Auntie. You know, over the past few weeks, it's been pretty special. And, you know, we always felt like we were Grace, we always felt that we were the best, the favourite nieces and nephews. But I know that you are the one, you're the favourite. But
I guess one thing that's been, has brought up this week is how many that you have loved. And you have loved so many, honey. You have so many children here and afar. Yeah, to Dad, Te Whale, and Lominga, and Meli, to Ulungia and Makawheo, we all love you. We'll always remember you. You'll always be in our heart. We'll never ever forgive you. Forget you. Yeah. Whakaike lava. Yeah. Ako e lofa o. Love you, Auntie. Love you. Thank you to the Te Arawa band. Thank you for the smoked fish that family brings when she comes to visit you guys. We're going to have a little break. Fire has been around and they're monitoring because we are right next door to Sandringham shops and restaurants. So they're quite concerned. There's a few cars parked on the driveway. I mean, we are not allowed to park there because it blocks the exits. So they've given us a few minutes to move those cars and they'll be back. And if they're still there, they'll lock us down. And we don't want that with Feanu's. So these two cars, PDJ, Papa Delta July 753, and the other one is LLB Lima Bravo 663. If you can move your car now, not only they're going to get towed away, but we don't want to get closed down. Please, you can do that. The second notice is it's getting a bit hot, so there's plenty of water around. Just go downstairs and get yourself a cold drink. And if you have to take a pill, please do so. Or send someone to get you some water, or ask someone from our church to go and get you a bottle of water. Don't get dehydrated. Look after your well-being, because we still got the second half to come in our Māori Mau. But before that, I just want everyone to stand up. We've been sitting for 3 hours. Do you know that? 3 hours. Can you all stand out and have a stretch, please? That'll tū lai. Ia whālo ta o tō ao. Ia ea pese fia Feanu e usu. O lana pese le ao ngā sā. Le mafutanga fia e le mawhatua o I. Whaalangulango I a ao o Yesu. Manu ia le fia e le ia te ia whaalangulango I a ao o Yesu. Whaalangulango whaalango. Tulai atu le ava man whānualo mori atu nganga whawhitai ma pa manua tuwoi pa ia o tatu sauninga ia pa whai wa umi ia unau le mwhai lava o le nau e fia moli a sa whiwhinga ma alofa anga I tue teimi o tina ia mele le tatu ainga pa manua atu o aiele I o tu iaile ava noa ia natu la whamuta I tatu sauninga o na ua vela fo I whala. Ia e ngata lea o le tatu pese whamawai mo tina lea o leo a longo mai au ele whai musika o la whatu a whatu nuu tai au. Sauninga tai au. O no lea I mea I ero fia maua
e fia pu e ina ai ma whamautu ia le tapenanga. Me le te ia tatu ainga, ia manatu le la tu atu le sunga te taimale lana awa, ia whai ua le tatu sa ninga, ama mole, whaftai lawa. Ama whaftai rungia, whaftai le tō whaloto, tō whamau, le lava e lava le taimi mo tātou mori mau, ia o leo ua mau atu, ia ua talawhea ngai fo i mori whamau e moe lea fiafi. Ia, o le atu la i atu le sunga i le whaiwhiau ia e sau e sikielu, ia, mo tātou tārsanga a mai e lea. Ia, o na sau no le sunga le au malua, ia, au nese anau, mo sina upwha mawhana whana, ia, mo tātou ainga, ia, le lea fiafi, e wae. O Feanu e le pole Feanu, pole ale umi o le sau ninga, ai fia whaalongo Feanu te talo, ia, masela unga. Ia, ono sai mai la tātou, ia fa maria pea ia le tatou tina e lau sunga le whaiwhiau sau fa mole. O le a tatou te talo i le tua, o le te talo le whaaftai, o le te talo manaonga, ma le tele o tatou whatu e senga i le. E le atua ma manai e sili ese lava la ua fio o le atua lava oe mai le vavau e o lava i le whavavau o le atua o le mātou te tāpua i ai mātou te tau i vi i ai a fio mai alo wa nganga pa ia tau tōrua inai mātou le nei afi afi a o mātou poto o le li. Sei o mātou mori mawina. E soi fua au auna. O le soi fua tautua. O le soi fua ngalue. O lau au auna ti a kono. O le tinai a Feanu. O tō lau pule. O e wha manawa ian. Fe au mana ngā luenga. Sa ngalue ai. Sa tautua ai. I lona ainga, o lona nuu, ai alana i ka le sia malana whaiwhia. Mātou whalongolongo le mātango fie ese. O mōli mau o lona soifua au auna. A o ola mga lue me tautua le lie. Whaau ngau ina o na tiu te maona whaiwaro filima. Ua totofi ai, ma au auna aina au auna ti a kono. O lea ua whai langi lana wholanga. Ana mātou te tālo le rie. Tele io ana ngāruenga le nei. O le tele io me sa ia tūlai mai ai. A o ngā lue ma au auna ma le whamaoni. E tautua i ona tiute ma ona whaiwalo filima. A o lea ua tōla u pule. Ua whamanawa i ana whi au mana ngāruenga. Sa ngā lue ai, ma tautua ai, wha maise le tamā, wha nonoia ma ta mea, ai maise o le whanau, le pa ia o a inga na lua, ai maise ai o le kālesia, ai maise ai foi o lona tamā wha le nganga, ma lona tina le li, ai aona matua, o le pūlenga le li, ia sa tautua ai ma au, au na mga lue, a le ua e wala au ulu whale mai a. Ulu whale mai le fia o lo wali. A la mātou wala au le neia fiafi le lie. A sala ina umi la mātou sauninga. Le anga o toe mo onga ia. Ma toe sa afi a whinga ia. O na uso ma ona tuangane. O tina ma ta mao le ainga. O le lava loa o le kālesia sao lato nuti mea whata. A o le ua e wala au ma whamanawa. I ana whi au ma ngā luenga. O le li elo mātou atua. Whamangalo i niona se. Niona whale tonu ma ni ana au nanga. Sa ngā lue ma tautua ai. Ana mātou te tālo whai whatasi i le li e. I anga le lei mai lau a fio. O le nei pōle sauninga whale a inga.
E ala I moli mau, sa mātou whālongolongo ma le tutoa le lie. E ala I lana tautua. E ala I ana au nanga uma sa whaia le lie. Sa whaia ma le loto, maua lalo le lie. Ono le fia tautua pea, ma whaau au ona ti ute ma ngā luenga. I te tonu le nuu ma le kāle sia. Ai so se vaenga, I te tonu le ngā luenga. Whaia o ngā sasau ti a kono. Lo au fai pese sa o foi nai foi. Lo na siu fonga le lie. O lava le langi ina o vi inga o lau fio. E te fia fonga mai ai. Ala mātou wala au le lie. E le umila mātou mafutanga le nei po. O no mātou manatu le lie. O vevela le fala le au whainga luenga. Te tofio le tala le lei. E mai se foi o wo mai masani. O pele mama e ia te ia. Ona ua tu ua le mafutanga I le ola nei. Mātou sauni mātou te whalongo I lo whetala mai. E leto e au ngā ia Feanu. Ai au ngā moi mātou o lo ola pea. A wala mātou au nanga tau tua e ala I lau tala I nei. Ala mātou te tālo lea le li e. Whamangalo o mātou se ma o mātou whale tonu. Ono le toto tā ua Yesu ke riso lo mātou li. Malo mātou whaola na nāra mātou walau. Patasi ma le tele o mātou te talo leo leoa. Mātou te ofo I nātu e whaiolo whina ngalo. Ai awa lava so mātou whatau anau. Ono lo lava suafa ke liso o mātou wole. Ma te talo tuai. Amen. O le launga I le suafa ma malu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ua maua le matua ma le tusi sa tātou whetauina ma le whenga inga tuai. Samuelu Mumua. Alona mtau po e tolu. O te whaonga ina se vai ngore foi po e sfulu. Whafonga o toi whetauina. O na tali atu lea o Samuelu, whetalai maia, walo wha longo atu laua wauna. O le manatu, au tu mo le nei aso e tusai ma le wha sinonga le tusi whaitau aso le kalesia e whapea. Samuelu na vala auina o se tama ititi. Samuelu na vala auina o se tama ititi. Samuel called as a child. Now, I've picked out two important things in the theme for today. First, calling and he who calls. Second, time. I believe every one of us has been called for a purpose within God's divine will. That purpose is given time, life. It has beginning and it has an end. Now, it doesn't take away the free will of a person to choose whether to say yes to that calling or to say no. I don't think the most important thing to God is who the person is, but how he accepts and live up to that calling. Samuel was called by God 12 years old. Now you might say, it's pretty young to be called. But that's the emphasis of tonight. It's not the person's time, God's timing. It doesn't matter who you are, how high and how low. It's God's timing. Now he starts it
and also he finishes it. Now, yes, the calling is important. But tonight, we acknowledge how Feanu lives up to that calling. So many beautiful things about her, you guys say. She's a woman full of love, honest, family-orientated person. She puts many people before her. Everything about her is good. That's the kind of image of a person that serves God. A good servant. It's not of her glory, but for the glory of God. She does good because God is good. She forgives because God forgives. And what a beautiful and many acknowledgements about how she served as a servant of God. E lua lava ni mea tā ua o loa tangia mai le tātu manatu au tū o le nea fiafi. Mua. O le vala awina, ma le ana le vala awina. Lona lua. O le taimi wa whātata awina, mo le vala awina. E iai le manatu. So se vala awina lava. Mo le lenga ea le tua lea. O le avea mauso, o le avea matua fine, o le avea matina, whapea foi le avea matina. O le whaonga ina lava lea e le atua o le soifua maleola, o le tangata na ia whaia. E whaatau no se mea wa ia fina ngalo iai. So se vala wina foi. E iai lona amatanga whapea foi malo na whaiunga. O le taimi le nā ua whātitau wina mo le whātinonga o lona vala wina. Awa I longa foi, ma ua manino le tūlanga o le sauwhainga. O le matai malana au auna. O le ana le pule, ma le au au nanga a le wa ia filifilia. Manino lava la le tūlanga lea. O le atua o le pule au au I mea umalava. E o lava I le taimi ua whātata wina mo le au au nanga le tangata na ia whaia. Ao lea tūlanga. E iai le manatu e leo ave sea ai le filifilinga tu sa o loto le tangata. Tali atu ai lona vala wina. Po le tali atu e ai le ioe. Po le aifo. Ai ale whātinonga o le vala wina. Whamata o whea li lifa I ai le tō whāma le whāutanga. E ui atu ea I le ala o le whaama o lunga ma le whaasau sili. Pe fili fo I yala o le whaama oni ma le alofa. Le asa tātou whaitau ma whaalongolongo. I le vala wina e le atua o Samuelu. O le tala malama ya Samuelu e pe on sila fia. Ma alo atangia foi le winga o lona ingoa. O le taulanga ua toe ofo ina atu I le atua. Ina ua whaafofonga matali mai le atua I le tangi atu o le tangata. Ai tusa ma le sifurulua o tausanga o Samuelu. Na vala awina I loa o ia e le atua e peo na tātou whaitawina. O le upumoni. E filita anganga I manatu malangona. I le tau mawhaile e whaafetawi. O whainga le atua ma le maasani o le olanga nei. Sila foi. O le sfululua o tausanga I le vai e le tangata. O le mua lea o se iloa. A o se tamau a inga foi. Ua noa I le mawhauwhau e whaatino ai o le valawina o fina ngalo iei le atua. A le lava e manino o le atulanga.
Whaatolu lava na alu Samuelu ya Eli malona manatu. O Eli la e wala umai. Manatu fo i le tūlanga o lo iele nu o le atua i le vai taimi. Se taimi o le pongi sa. Se taimi o le whaatupla ia o le fia o le nu e whai o le angasala. Whai ifo foi le o la whaatuatua. Ma ua ana tutusa foi lea ma le tūlanga. O le tau pongi ai o le vai a Eli. O le sa whai ma o si taulanga i le tua i tono lo le nu. Vai taimi o le onge o le upu o le atua. A wa le to ia nei se va so tai o le atua malona nu. E pei o na masani ai. A whai la o lea. O whea ia se wha moe o la mo le nu. Wana o se tamai titi e mua o se iloa. A lea lava ua manino o le vala awina. I le taimi malona wha moe. O le mea nai pule ai le atua. E pule le amatanga, e pule foi o ia le aso e wha maa nawa i na ai o le awa unanga. Paule mea ua manino le taa ua i le atua. O le tali atu lea le tangata e tusa malona vala awina. E fesilingia le filfilinga tusa o loto a Samuel. Pena te talia po le ai foi. Se iai se taimi, po le wha tali foi le atua se i o mai le aso e matua ai. Ai sila i le tali a Samuel. Fetalai maia. A wā lo wha longo atu la wawana. O le upu a wauna. O lo atangia mai ai winga o le usta. O winga o le wha maoni. O winga o le loto maulalo. O le whai tia lava foi lea. O le tūlanga o le tangata. Aua a vane i lunga le tā ua o le vala awina. Ma le fina ngalo le wa vala au mai. So se au auna lava. E loa masila fia le lava o lona mtai. Ua i loa foi ma malama i ono ti yute ma matafa ioi. Wa vala awina ai le soi fua ma le ola e au auna ai. Po le a foi la se whaatau vaa o ye. E lafo wa i umalavalo na wha moe nga uma. O na foi ua ola i le mauti noa e mawhaia e lona matai. Wha tau nuu o mea uma wa ia fina ngalo iei. A le wha moe ola le nā mo le nuu o le tua. E leo wha pēr mai le tuspa ia a mea ua tau aso Eli. Ma ua le to i loa o se mea. O upolo whaonga ina mai e whapea, ua a fua o na popongi o na mata. E leo le tau waso la ua le iloa o se mea. A lo iai pea le malama. O lo na winga. O lo iai pea le whamoe moiola. O le alofa le nā o le atua e le suia e tu mau. Nā te le mawhai ai lava o na ia tu la foai le tangata na ia whaia. E ui se masani e Israelu, i lona tala whasol pito. E fwe mau wai leo la whātua tua i le vāma le tua. O lona winga. Ua manino lava le afuanga o mea le uma. O le atua le afuanga o le manuia. A o le to ilalo i le angasala. O fua na o le aru ese mai o le tangata ma le tua na whaavai nai. E leo le matua la o Samuelu ma le taimi na vala awina ai o ia e le atua le whaatau. A o le tali atu o le tangata e tusa ma le whaatinonga o lona vala awina. O le vala awina whaapea foi le taimi. O le mea la vale na e pule ai le atua. E leo se poto foi ma se anga va o le tangata leo lo fina ngalo ma iei le atua. A o le loto o le tangata e tali ai. Whaatino ai lona vala awina. E tua na te whaonga ina le whaatau vā o le tangata. Mo le whaatau nu ina o lona fina ngalo i so se mea wa ia fina ngalo ai. Pa ia ma le mamalu o le sauninga nei. Pa pia foi le ai ngā whāno no ma tanga mo tusia. Ma le wa pele i loto ma nganga. Se whamunatu foi lea le tala leile ni a fiafi.
O se feau lava e tō matawina I pēa leo la whātua tua o le tangata I lona vāwhea ngai ma le tua. A o tātou soifua ma ola I le nei lalo langi I le tūmau. O se feau foi e tō ma natu I foai le tangata lava ia. I lona valawina ua filifilia ma whao ngai nai o ia e le tua. Se ava noa wha auro foi lea. O tātou whaalongo ma moli mawina o le tina le nei. Ma lona whaatinonga foi o lona valawina. Na whao ngai nai o ia e le tua. E whana nau lava o tātou loto ma mawhawhau. Ma tātou whapeani. Mai ma ue pe ana toi whao popo ni siaso le mawhtanga. Pangale li ie se toi tu mai lava se avanoa. Se toi va ai atu ma toi fusi mai. Ai pangalea. O le vala wina malona taimi. E pule ai lava le atua. O le vala upa ia foia le atua e le soifua au na o Feanu I le nei lalolangi. Wa fai wina ma wa fa mana vai no fo ye le tua o lana au nanga. Tele mo li mau matango fia o soifua au na le nei tina. Mai lava ile amatanga se ia ho lava ilona fai unga e peo na ia ile nei aso mar fa mo moi. Se wa tau nu wai upo le tusia fai la unga fai mai. Ua sili o na le lei o le tau le leia ile suau le lei. Ma le aso e oti ai. E sili le aso e wha nau mai. Ai sea. Wa foi ele ngata ina tau tino e tangata uma le lei ma le wha maoni o le nei awon. A o le oti foi fai mai. O le fai unga lea. O le tau I vinga ma fai ngata o le ola. Ai a fai o le tala wha solo pito lea o le ola au no le tinan nei. E le pe sili ngia foi la o lo na wha moi moi. A lea wa e malo I whanua o whaiva. Whaatinonga o lona valawina mai le tua. O le leo foi o le fia. Ina ua feta lai mai o lona matai. E au na le le ie ma le wha maon. O lu fale maia I le fia o lo wari. Tasi leo moli mau. Sa au whalongo I ai le tina o Feanu. Mai o stangata I le fefe tau tala fo I se me moni. O inga na al tangata e whamaoni lona valawina. Sila fo. Tau musu lava Samuelu e tau ia Eli le malaia o le a o ilunga o lana whanau. E whai mai le tua lalo a Eli a Samuelu. Awa lava nei e na nā ia te au. Ia whaapeo na whai e le atua ia te oe mai e whao popo ia. Pea whai e te na nā ia te au se upu na feta lai mai e ia te oe. Ioi. O le mea moni. E iei le taimi e ti ngā ai. A o le alofa le nā. O le ote o le alofa. O le sai foi ona o le alofa. O le alofa I le whanau ma le ainga. O le alofa I le atua ma lana ngā luenga. Mata mea ma le whanau. Tai ngane le paia I ainga o wo ma e masani. Tūlai o Feanu e alu ma le manuia. A mu ia voi Feanu wa vala u mai o lona matai. Sauia I nā malolo. Wa malo taimi. Wai longa foi o lo sao ma le au nanga e peo na firfilia ai o e le atua. Paua o lea. A o popongi a e le va ai le mafutanga ma le tinane. Ia tu mau le mala malama I o nala. Malana au nanga. E tutono a inga. No mai kālesia. E moni o le a lilo atu I le vaai. A o lana masani ia whai lea ma malama I o tātou loto. Feanu o le tangata o le atua. O lona winga. Ia fia I taimi o le malu. Ai oli I taimi o puaponga. Ai sea. Ona foi o taimi ia e au pito sili. Ona lata ai le tangata I le tua. Tiu te mawhaiva o Feanu e pe ona whaonga ina ai o ia e le tua. Ua whai wina lea. Ai leo le muta anga lea o le fina ngalo o le tua.
mo le tangata o lo soifua pea. Lo saili mai le atua I nisi o toa. Whapea o tina lea. Wha o wina le ngā ruenga. E tusa malo na whina ngalo. Ngā se ia toa e ola pule. So whau man whau. Wha wau le ngā ruenga. E peo na whaatino. E le tina o soifua. Ia? Sa wia o e Feanu I na alu. Ta jonu o mātou tangata whātutua. Wa sau nia ele atua se nofo anga le lei mo oi. I le mafutanga maia e whawau. O lo tau I fo I lea. Wa e tau le tau le lei. Wa I uia te oe le tau sinionga. Wa e ta ofi le whātutua. Te wina fo I mo e le pale o le ami utonu. Na fio mai lava Yesu I ala o sea wauna. O le vala wina foi na tau lava I le oti o lo na whātinonga. Ai le avea lea matulanga. E suia ai o lo na wha moi moi. Ina ia ola le tangata angasala. O lo na maliu malo na toi tu mai. Toi sao whangai nei tātou uma. I le mafutanga mai ia e wha tu maua tu ia te ia o le viinga o le wha manu. Ma le whane tanga umalawa. Nei maso uma. Se ia o le wha vau lava. Amen. Whapena ona so soani I lotu whano noa o lau sunga mata mea ma whanau ma le ainga lua meseria tātou maafutanga le nea fiafi. Te tonu le tu isa o whaopopo. Ana I Feanu o matua malia le loto o Feanu le launga lea. Feanu e fia tele mo launga. O leo sa noa le sunga le awa maa lua le nea fiafia o le tātou launga na. Ua tā whai atoa I lava le wha mo Feanu o leo o vala wina, wha tino lo na vala wina, ma wha o ngā te tau le teimi na vala wina ai e le tua, e wha o ngā mo le tua, ina ia manuia le tua mo na inga, ia e mai se fōi lana whanau. Na ia I le teimi na, aina I se assignment a Feanu e whai le tā upure ar whengenga fō. Ia e sau fasili mai a te au whai mai. Pea tunai. O le matou fasili lea mai. O te fiu e sua stali o te leilo. Fato le al fasili. Pea mai o le fasili mai mautio mai e sue. Po le ale mea e. La e whai mai tusi o whali. O I lato uma lava ua sao I langi. Ono le lato au nanga I le tua. E o ofu I lato I ofisina e tae le toto te mai mamoe. Pato la le mea le ina fisi. Mai whawhewhea o na sina pe o ki ona le ofu ai lai tae le toto e mumu. Pe ato le mea nao te le loa mea nai pula I le tua wa le tua lai tae. Ai pa wale mea o te loa. O le toto Yesu Keliso. E wha mamai na ia ang sala umalafa. So se me wha mamai le toto Keliso. E sina e pe o le kiona. O le mea lana nare e bai te whisina. O I lātou nana e vāwa ai atu ai o ofu I ofisina ma ngai atu luma le nofo ari o le atua. O I lātou nā ua manu mālo I le lātou valawina. Ua manu mālo mai ti ngā ma whaingata. Nā la wa ngai atu I luma o le atua. Se a mai ai le whaafitai le atua. Ua ofu I lātou I ofisina. Ono winga ua mamā I lātou I mea uma sa whea ngai mai lātou. Ia e sao atu ai lātou I le mālo. A wao I lātou ne le whātau ai upu ian wha ngā fo I nea fiafi. E nisi o mori mau. O a o tau ngā ruenga. E muli mai a te o tau. Ulu whale mai ai le fia o lo wari. Ia, lea ua sao nori sunga lea o le launga mata ngō fie.
ia le ua faapaleina foʻi le tinā iā Feanu lenei afiafi ia o le tagata sa faamaoni lona valauina faaogā tatau lona taimi o le valauina la tatou toe pese le pese selau ona sefulu le pese tatou te pese atu
tau e le se ua. Whana po. Whakakai le rofa o le kua o whakamu manungia le. Whamu i moe le loku whane ainga o whakau e iapu. Lea e foi leo e whai mawhonga ka mboni. O le sunga e a whakunai i te rise, man i o le kanisi. Lea e whoroku whakau whaku i sa minga i o yaki o le sunga ko ingo le tukenga. Sunga whamausiri. Lea e maise le sunga e whawhenga e fia o le kako whoko i e iapu. E mori mawina le sa minga whare aingo le kako. La e foi per unga o leo ko fa fonga le fa mafu fanga le ya e per unga o fa mafu fo reina ko ia o ainga ya mai se le tale sia le am malu a bo ko e ya au kulai ma le ran fa ran ya fa ia le leo fa ka ba le wa o fa bori su ma reina ia le tale sia gai o tama whāro wai, i o tāsa inga ni whiafu. Mai ale, sa winga maru maru ei, ia rongo mai au ka tena le, mai tena le roro ho, ngā wenga man whakanga mese le kalisia. Suaku kala awaku, kako di tingo whakasi da lo, ia, mawhama, iskako tala fai ko nge piap ia sa mako tala lea i muia kere lo sunga peka muia foi lo o va muia foi sa muia piap kai e fa un stato io volevo tornare a fare il stato ufficio la poi mi si fa tola in sa matfeo ya le vuoi lodi le vuoi fare wasi da tu le non si può lo ai fa ftai mo tempo punta appena in ai stato ufficio ya mo le klenga fa ftai tele wa fa mama venga mai si to ai nga foi ia i le pisi foi ia lau foi pese le kalesia tai le sunga le faltua ia fiona le faltua le riao ia mes foi tai pese ia ma lo ta pena ino tatu pese le ia fa family le tua ia to ia mala auto nga wenga ia le o ia ni o lotu e to te pese te le ia le ava no fa le ma to foi pese Cedric Gap mai tatu pese fa tasi nei ya ala fai u le tatu tapo inga ne fiafi le talo ya on tatu mafutai le hopi ona sa no suga takono le rielo mato tama ele uma moli mau le netina i mea na ia faia i lona vala wina ma le teimina vala wina ai o ia fai pea ma whātaita inga ia te matou whātupu pea i tonu o mātou loto, ma teu fatu i whānau, ma inga, ai maisei mātou uma, o e na lata ma futa maia. Ina ia wheso soani fo i lo mātou wola wala wina i o mātou fo i taimi. La mātou tu ua le li ie, ma le wha moe mātou to e taliu mai le manu nei i le asolu. E whātou wha atu i a Feanu i ona toi sauni. Ia tausia i mātou a mata atu le nei pose i o atu le nā wha moe. I o aoanga le lei malu pui ai i mātou uma. Au manuia marfile mua la o fio le atua le tamā. Le alofa sisiri eso i Jesu Keriso. Le maafutanga ma la o fio anganga pa ia. E lunga le mātou ma nei ma lau whanau nei. Nei māso uma se i o le whaavavau lava.
Ya, o te wala watu tātou whapotonga tutulai, ia o watule sao tātou tina, ia whai malanga atu ai lona ainga le nei poe e moe ai, ai tutulai tātou, ai sumai ia whanau, ia e mori atu le tātou tina.
te lau lau mai o mea e ai oi maui lana la o ai o le tamai mamoe wa umona fili filia te lua tali sua maia awe o le langi o o ai wa fia ilo alona matalasi se a o ai le a le fia tali sua malona matai malona matai sa ili loa so wavanoa le imisi o tai ngoa wa ayo le tali suanga ne itale mawa a ole afima le fafanonga
Aku ole o maku whalu kari o sua. Ngal ko inga mal kua. Maku whalu kari o sua e au whainga roi pa ia ale sua. Au ko kua. Rea foi o maku whalu kamufkanga pa ia o ainga ngalua. E mese sa mou ko pokori e fiapu. Mako whapea lea. Pergi ina ole kua e whambumbua. O mai eiri me pō, par kako mafukanga. Mako kereko kamsura ale lofa maleanga me lei ole kua. Wa leo maea. O nga mori la ufunga te o pau il sa wanga kako kofi nge fiapu. Tere sa mako kala pa iam san whainga. Ya, ole ade koyo a isa kala ade kalisia. Wa mako ke fiu e lole. Ya, ida ia se io ka kon whainko e ave se ai. Lo. La ngaso mako leo nge fiafi. Ai o a inga. Ya, da ngai whainka o leoa. Kako mafuka markamar purenga. Nga pamausili matkukua. Ya ole oa. Wai lumangei le whaloalo sunga le. Ko inga. E oa. Awale aso i fia ole. E onga ya koa. Ia po whanangao. Ia whapelea. Ya, la kaupaiak. ¿Qué con esa? Ya, parolo. Dia malpoia vaina. Ya parolo ngal tungal poina. Parua leo leo. Ya wo ei mare. Se lengi rua afe kala. Wan te au fam pai o kako kila. E por acionga ya koa. Ya no foi melhor sa mako leo ni e fiaf. Lango ni e fiaf imbar kako mafkan. Ya langa o mai amale de kare sia le po. Arge fiaf imbar kako mafkan. Ya. Na dia ini, ai o ai ngalua. Awan fam boy arge fiaf. Em fam maka fier kako waso male ngang falal. Kai. Mga korewa mabuyu limane lupele malie nge kula me fiat. De ko fama le ka falele awale subai kula. Mai mafofonga ka mboni awale subai ko inga. An mai se fa walo mama luna le. Ai leo mangonga. Ya le ko ku mao sa ma kala. Leo e kamua na fiafi ngai le kua le fai mafofonga le kula. Ya mai se ka ko inga ngai kua le kalisia. Ya leo le ngonga.
La ma ko le ko fa le inga ko e ko palama. Wa na le ko la for ka lo bea. Ulili fa le kai na ka bisala. Ya wala for ko yuli no ma. Ma kai sa na le ko so ifua. E fua ia se fa ko fa la inga ngai ku ba. A mai se ai ia. Ai ai no le manga ko fa pe. Ya o ya ki nga fa kai. Ka se ku ai lo sa. Ko ia ma ma le so. Ora ka lo. U wa ku fa ki ko sala. Ale ia lo leo e fai ma fonga ngai ku ai la. Ma leo le nga fa kai. O le a ba ku I fa ka ka sua. Awari pa ia la foi nga renga. Sa ia foi se ka ma ka wa ai ia. Ka ma fa ngai ku. Ba ku ai mo ba ku ma o mori le nga fa kai. Tenga ia se fi ma ba ku so atu le nga fa lo. Na ko po ma le ba pa ia le ku. Ngai ku aso. Ba ko ke mori atu le nga fa kai. Nasi palale lang sugar ko inga. Leo silsila ko pa yo ainga. Pa no ba lunga war for malo malalang dia. Ya pa kai. La ka ko mai pa no. Kaya wa ainga. Kai. Wa ba ku sama ku kana maka ko fe wa. Ar ngai ku na ya. Di ko wa le ko ba inga di sa ban ngai ya. Ba ko ke le so buri ngumu. Ngai ya fi barka ko. Mombori le ganga fa kai. Te fe alu mana ngā ruenga ma le, pa ia le kwa ngā ruenga. A lele ua uku le, loi fonga pa uku. Iau ma lama pale, ku pula le kua. Ia le ua ngō pale ia sa kuia mai. Pa ia ngai kua ai. Ku māku pa pēle, ia, le kua sa sia o ka whāmingianga. Ia koe whākukumu ka mau ai. Ku māku au mana ngā ruenga. Ku māku pa pēle, ia, fai foi o le fai o pule. Lau ko fa mangianga ma ko fa ma pulanga le gato. Ya foi o ma ko fa no wa. Ma ko fa pele ya bai da kam fa ya. La sugar ko ina pa te kai o su mai. Kai ma wa lunga ma ka mo fier ge ya fika ko ma kana. Ma ko fa pele ya para que eu puxe ele lá no sugar colega. Vai. Vai. Tá, venha já. Filho, uma ruinha, é boa. Já, mas sugar é dói. O sugar cai cá. Já. Eu puxe ele com ele usar. Já. Não, vá, coffee ninguém já. Pai, kaya ngese, ya, tahu gibai. Tahu pun saya di sekarang ikan isia, ya. Boleh, bensin ini dalam suka. Ya, eskia, ya. Dia tu ke pusing ngai dalam suka. Kai bukan kalau mengi ya. Eskia, faruan. Ya, normal. Ya, langsung ada. Perkua malu lo mang malu. Ya boleh malu lo, Allah kau jadi malu. Ya kan? Ya. Malu lah yang kau ya, jadi orang banyak kapaleli, ya, bongan kulela, yang berkuah di pagi long berkuah. Tunggu ya pat, ya, kalau dia yang luar long suka. The glasses. Ya, payah le kalisia, ya, buat yang lain yang anak kaya yang luar. Le dapat kanga nge siap pas kai kere lagu yang kalau ayah ingat luar ya kau pasang kumba le kau sama kau pasang le ya kau ski ya kau sehat
Ia o ingoa. Ia o whapai leo sa mākukana ni e fiafi. Alofa mai le tua. Pai la tua ma tua ma kakana kila ni. Ia ia nga le nei o le tua. Ia leo inga o ka kuwana ni e fiafi pai palanga. Ka ia inga fo i lo ka fo mai. Ka ko kalo ia bia mangia le so ka ia. Ia wa fa mo fo i le lang dia. Ia ia le fa nga venga. Ia mawa lo ko fa ia wa al nga venga. Lo ko kala i le ku mai. Ya, pape ngama ye kumu ye ngala mo au le kuamra kala le. Ya, pa ia le kalesia. Ya, anga le le kua. Anga le mari ngai ku ainga. Au fa ko kanga no ko ngofa fa le po. Ya, le ku ainga na lua, ya, anga le kua. Ya, alaban ma ko ko ia ni ke. Wa famalor tongoa alele o fionga ngai kaku ole sero el buleo iai de lo fonga la fo mal sangwa famalo fa kai de o mai ka waku o lava la fa alo io ai ngolua io ngo onga me foi wa pai ole foi ngabe ale foi wai mengaku mai le pia le kalisi e sa le ai se mengaku le pulang e pe kai langa foi mo pule ya mai se pai ole ai ya fa malo fa kai kalo foi le kalisia e alo fongia fa mo boy ko kai mi or kaku kinga lungo fonga le ya alo fongia ia fa ka wingal fa mo boy mo wia mai le kwa yang papele ole fai fonga no sa wanga lau fiong ye go se lau pala ya mako upu oma ko yengi si upu oma ka kopo o papele ya la foaku le kala le luma ya awal sang wang yang fa mai ai le ka ko ya malengang fa lan ka kai ngai ban pa yo ai na malo fa tai o le wa to follow you wa ngana tatu lu le wo pe mo to sa wang ta wo ni ya sa ta ku la lo lo ni le ya la i sa sa mo a le wo ko mai le pu le la i sa sa mo tu lu ma fa wo ta tu fa ya fa to lo su na le ina fo liu lo fa lo ye le to tele se ma to fa talanga le ma to tu le tala nei le wo na le fi fo fa pi le ba foi per bi inga mar fa tai le tua lo na le ya le o tato o ma si ni fa mo o le ulu ya so ta pe nanga o fa nga malanga Feanu yo no to temi i lungo le lau le ya le la o ma e vai no mo ia le tua lo na lo fa mo lo na le dei ya o sa mo ni le fa mo tato ta kwa i mo fa lo longo le au le tua yo talo talo mo fo i me se mo ni mau sa rau ina ya fai ma lu tau mo tato o lo pe ya o le so fua kala uno le tina ya Feanu ma le fa nga i tau le teni na ola ai mo le tua ai me se manuio a inga manu fai le ma fe au mo tato tau ave le le ya fiafi ya ka tato ta ape a le mato fa manuia ia fa manuia te le lava le paia ia inga lua le nei a fiafi o te tali tonu o lo tele pea o tau tapenanga o lo toe ia te o tau le file mu o le tua ma o teimi fa penei e ese le fio satani e ta lepe le fa moe moe ia malu pui pui o tau mai fa oso songa ia maua le malosi ia te o tau le tino le mafau fau
Ia mai se le loto wha moe moe o tau anganga i le anganga o le tua ia o tau tāpenanga. Ma ia maua le file mua o le tua ia te o tau wha manuia le tua i o tātou ainga. Ai mai se na whionga te akono matamea ma le no whaalo ia maua pia le mawhana whana o le tua. Tāloa tau whai ngā ruenga ia mālosi pia lau loto. O le lava e le i taitai a e langona. Le mautam whai tāpena pena atu pia oe. Te uo il toe aso whēru. Ia ona e ti ngā ina lea i lau tangi masusu. Ia ai, ia maua lau mawhana ia whapea le nofu alo. Ia whamanuia fui le tua i le Kalesia Sandringham, whamanuia le aso i le alofa ma le tanga le lei o le tua. O le whamanuia siri lau. Ia, i tala lea. Au whainga ruenga le tua o lo talo mo le manuia o le nei whamoe ia e sunga le toina ia po niu ma le tina ia niva le malos mo e la ua le nganga o le tua ia ta pena ina ia wale whamoe e ta ina ito e sauninga o le tātou tina ia Feanu le asolulu ia o le ua ta pena mai ai le pulenga i sunga le toina ia ma le au whainga ruenga ia mo lu malos tamama tina anga le leile tua ia fa popo pele malosi atu rua wafe au mga ruenga ma taiteina o le tātou pulenga ma mia sume fa penaiga mo latou faletua o tātou mafuta i le nei afiafi i fatawhaitauranga i fia ia whaamanuia tele le tua ia o tau fe au mga ruenga mese lo tau walawina ia ma le whaonga ino le taimi o le tua ia walo na finangalo manuia le tina ia tupe pa malo whaftai e ui al whai mai anai wa le malolo, o tauna e malolo, e o te malolo, tau pea o ia sei, e le pule anai pule le tua, le whai mai tofi, te me malolo, e tangata. Ia manuia o tina, o pea lau malosi. Ia i le alofa ma le anga le lei o le tua, ia wha manuia le tua e toi taimi o toa nea fiafi. Ara whai uru tātou maftanga di talo. Le rie le mwhai na mātou woloa, na mātou amata mea lava i la fio, e toe wha u fo i le wha moe moe le nei afiafi i ate oe. We wha maoni le rie, we le tu la fo ina i mātou, wa le manu malo, wha o so songa, wa le manu malo le fili. Wa manu malo le mana lo wanganga, ta ina i le nei wha moe moe, i lo wa lofa ma lo wang le le. Le rie mātou te talo, i mo le langi, si o mātou tina i malu pui pui e pea, ia mai se au whaamanianga mau whaamawhanwhananga ia matamea ai mai se pai o ai ngalua ma le Kalesia mai mātou uma. Au e tu lafo ina i mātou ne nei pō mātai au. Ai iai whatasi mai mātou ia mātou tāpenanga ina ia manuia le whaamoe moe o si o mātou tina i le asolulu. Le lie o mea ua whaanganga o ina le nei aso ono le mafutanga whaamanuia ia i la tau na tāpena masaunia. Tēlo le sosia ma le tamau ainga o lo walofa wa mātou whetuwha i ai le neia fiafi. Fo i le vi inga i ate oe, ia e fo i pēa au whaamanuianga i au tangata tautua. O a fo i mea ua whale tonu le lie, whaamangalo so mātou vai, e le ato toa le tangata, e toto Jesu Keriso, sau ina ai mātou ma maangalo ai o mātou se. Taitaina i mātou le neia fiafi pe atu ua le nei no fuanga, moli le soifua o tangata, i o lātou ainga i whanau ma mātua o lo whātali mtapua e mai. Ia manuia le nei pō maua se malo longa le lei, whawhangu i mātou le tāo fōu le li ie i lo wa lofa ua whafo wina lo mātou malos. O le mātou te talo lea ua mātou ngole atu aini, whātasi ma te talo lea le oa lea li ie. Ia wala atu ia Jesu Keriso lo mātou wa lii ma lo mātou whaola. Amen.